أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be diyaamu la bii kabiriŋ ɲiŋ waatiŋ kono, kunuŋ koobaa, UN la African representative, Mohamed Ibn Chambers, a be Gambia. There's a private jet at the airport, UN la private jet. Gambiyanoolu, ali be hakiloo tu la. Faniyaa nene buka mansayaa dii moo la. Ala la mansayaa, a ka a dii joŋo la, a ye a laŋini mee ye. Bari fanaŋ niŋ i ye a daani Seetaani la siloo la, a be a dii la le la, bari a labandulaa be niŋ mantooroo. Moodi buka moo mansayandi de. Ala la kun fa yakunoo lem. A tunkaŋ ne kabiriŋ a nooroo ka sawuŋ sawuŋ ne fo yelema woroo la mansayaa. Parce que niŋ i ye a juubee, baaba, ali ɲanta ka soŋ moo la. Duniyaa mu tili 7 le ti. Wo tili 7 te faniyaa fo la. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ naata kabiriŋ tili foloo, duniyaa foloota dimaasoo. Ala ye a jindi kuu le kamma. A naata a ye teneŋo sama naŋ, a ye a jindi kuu le kamma. A naata a ye talaatoo sama naŋ, a ye a jindi kuu le kamma. A naata araboo sama naŋ, a ye a jindi kuu le kamma. A naata aramisoo sama naŋ, a ye a jindi kuu le kamma. A naata jumoo sama naŋ, a ye a jindi kuu le kamma. Jumoo lem a tili 6 ti. Alkuraanoo mu aaya 6000, aaya 600, aaya 60, aaya 6. Feŋ te wo santo. Wala na jamaa bi jee niŋ i be Ala sooki la, a ka a fo ŋa beŋ sibitoo. Ate lem tili labaŋo ti. Allahu akbar kabiran. Baaba, ŋa hakiloo tu. Gambiyanoolu, diina ɲaatonkoolu, ali loo, ali ka tooɲaa fo, ali ye faniyaa faasaa bula. You see, ɲiŋ bankoo, ŋa a moyi doo la audio la kunuŋ, a ko Ibrahima Sane a be Italy. A be a fo la haa, 3 years jot na, itolu la planoo, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Haa, moolu ye hakiloo tu a la, a la ɲiŋ is a threatening language. Kumoo le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta moo sijoo fara la. N ko i ye ko bisimilla. Wo Ibrahima Sane, i ye Gambiya diiyaa je le, Gambiya diiyaa maŋ naa kayitoo la. Gambiya diŋo ka a la bankoo kanu le. Itolu ye a loŋ ne jaŋ, kabiriŋ elekisiyoŋo taamata ɲaamiŋ, bee ye a loŋ. Niŋ i ye a je maa diyaata, a be sii la nuŋ, tous. Ntolu le ŋa ali foɲo debe fo mintoo le. M bulu maŋ maa ali la, ali maŋ bankoo samba noo. Wo nte exemple ti. Ali ali faŋ kawandi baŋ niŋ hakiloo be ali la. Ali be a fo la m be Joolaalu ye juwo fintindi jaŋ. Joolaalu kana sii jaŋ. Bari a maŋ ke moolu silata. Atolu niŋ ali duuta, ali be ali kuŋo tiliŋ na mintoo le Casamance. At the first place, n ka hakiloo le dii la ali la. Pour ali ye a loŋ ko, niŋ doolu ye fitinoo kurukuru Gambia, a te diyaa la ali ye. Ali be nimisa la le, muŋ na ali ye a ke. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi, ŋa n kali le. Jaŋ m be looriŋ bantaŋo la suŋo le kaŋ teŋ, n dammaa le niŋ Ala. Bari m be kumoo meŋ fo la ali ye, ali ali hakiloo tu. Ali naata ko, ali ko wolu meŋ maŋ ke feŋ ti, wo naata ke feŋ ti. Wala i ye a je meŋ bankoo kanu le. A maŋ lafiya ko ŋa meŋ dadaa ŋa a tiɲaa. Ali tallaa ye tenda la, a ka a ye ko finti, domandiŋ i ye a juubee. Sanji 3, m be sanji 2, sanji 3 ɲoŋ fele, a kari 10. Bankoo ko lemes. Ali ye meŋ be fo, hani kabii ali maŋ malu ka wuli a fo. Ali ali faŋ korosi baŋ. N ko n ka meŋ kumaandi i la kabiriŋ day one n be diyaamu la, n ka a ye ko moo meŋ ye daŋ Ala yaa, ali te a kele noo la. N na kumoo te diyaa la ali ye de. Bari Mandinkoo, alitolu niŋ ntolu, hani n loota Ala ye, ali siilaa be ntolu le faasaa la. Billahi wallahi tallahi. Ntolu le daa jikata ti siiɲaa 1000000 maŋ ke kiliŋ ti, alitolu maŋ ke ntolu fulanmaa ti. N na kumoo te diyaa la, and that's a fact. N maŋ a fo ali bee jawuyaata le, a kendoolu be ali kono. Bari ali la kendeyaa, ali la keebaalu ɲanta ka kuma ali ye, ka tooɲaa fo ali ye, janniŋ i ka faniyaa fo ali ye. Niŋ moolu diyaamuta, i ka a fo kaari ka ntolu neŋ ne. Aduŋ moo maŋ jawuyaa, moo maŋ haaɲi ka kuu jawoo fo moo ma, a maŋ meŋ seedeyaa, wo a tara a maŋ a je, a be a haasidiyaa la faniyaa kaŋ, a maŋ soto. Ntolu maŋ haasidoo loŋ. Niŋ i ye a je ntolu ŋa a loŋ, alitolu le ye ntolu karandi a la. Nte de maŋ loo moo la. I am not even bend for the truth. Niŋ meŋ ko i ka Bayitulaa le dabari, wallahi azim. I be kasaara la, i ye kasaara, i ye kasaara, parce que n be n na tooɲaa kaŋ. N maŋ annabiyomoo je Ala ye meŋ jindi ka tooɲaa kele. A ye jindi pour ka faniyaa bayi. Faniyaa mu baatarayaa le ti. Haa. Ali lonta jaŋ, ɲiŋ kewo naata sii nek. A niyo waati ɲiŋ bankoo ye, ali siita jaŋ, ali ko sanji 33. N ko ali ye Jawara ti, ali taa ti, ali ye a buusi Sarakuleelu bulu. Nte duŋ ŋa a loŋ ko Jawara mu Sarakule ti, a maŋ ke Mandinka ti. Parce que hani i taata Mali, i te moo je la a ko fo nte mu Jawara le ti, nte mu Mandinkoo, a be a fo la nte Maraka. Muŋ ne Maraka ti? Ntolu le ka a fo jaŋ Sarakule, bari niŋ i be Mali kaŋ, niŋ i ye a moyi Maraka, wo le mu Sarakule ti. Bari ali ye a sika, ali ye a ke ali taa ti, wo fanaŋ ali bo a kaŋ. Ko Adama Barrow ye meŋ ke ali ye. I ye a je. Sanji 33. Atolu le moo foloo ti ka a challenge. Jawara became president-elect in 1972, first presidential elections. In 1972, referendum was conducted in 1970. It came into force. 70 constitution. Yeah, endorsed in 1972. Ka a dundi luwaa to by the president-elect Jawara, First Republic. Ɲiŋ doo le, ali ka miiraroo soto, ali ka miira, ali ka diinoo meŋ kumandi ali faŋ na ko wo le be ali sondomoo kono, wo maŋ tara to, ali ka moolu le nene, ali te moolu le nene, Ala, moo buka wo nene, ali ka ŋaniyoo le joo. Ali la daajikoo faliŋ, nte maŋ Mandinka koŋ. But ali daajikoo maŋ lafi a la. A taata ka tara siiriŋ, ali diŋolu be tiɲaaroo la, i be kuma fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, a buka bankoo arranger. A be diira ali niŋ tasaba, ali be ali faŋ kidindi la jaamaŋo to. Ali ka mansa jumaa le nene? Mansa jumaa ali ka meŋ faniyandi? Kabiriŋ ali tallaahi ko i ko ŋa kiilaa jindi, ŋa Alkuraanoo jindi, a ko filibenteyaa ŋa a bondi diboo kono, ŋa a landi kenebaa to. Kaafiri te keleŋ, balannaa le be keeriŋ. Ɲiŋ diinoo mu faniyaa le ti, moolu te soŋ na a ma. Ntolu maŋ kiilaa je, kiilaa bereeriŋo, nte kiilaa bereta aniŋ saayiŋ teema, sanji 400,000. Sanji 10,000. Sanji 10,000. Sanji 1000, sanji 1000, sanji 400, sanji 10. Ntolu maŋ a je, n sonta a ma. Baaba, ali ŋa n faŋ korosi baŋ. Ali la daajikoo faliŋ. Ali maluta le. Ali loota jaŋ, ali ko no, fo ɲiŋ ye findi, ɲiŋ ye a yitandi ko nte mu bankoo diŋo le. Ate le ye bankoo duŋ, a ko nte meŋ dookuu n te a tiɲaa la. Bari a maŋ ke a silata. I ye a nene, i ye a daani, i ye a daani, i ye a daani. Fo labaŋo ali maŋ haaɲi a niŋ ali ye sii bankoo kaŋ, i ko ali a daani a bulu, a ye finti, a ye bankoo bula. Coonaatu mu ke kendoolu ti, atolu ɲanta loo la kaŋ, i ye a je meŋ ne baŋ. N be ali ɲininkaa la. Atolu ka meŋ baku, meŋ ko atolu le taa bankoo ti. Muŋ ne ali be taa dende la moo yaa? Banku ne ka makatoo bayi fayi. A taata sembe moolu yaa be haa wo le naa ye ɲiŋ daani. Ali kiliŋ, ali maŋ naa malu faŋ. Ali be kumoo fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Bii ali keta ɲaadi? Niŋ wo maŋ ke feŋ ti, wo siita daameŋ, hani a la samatinoo ali maŋ haaɲi ka loo a kaŋ. So atolu niŋ ate jumaa leŋ kendiyaata? N be ali ɲininkaa la, jumaa leŋ kendoo ti? Niŋ atolu ko i ko Joolaa maŋ ke feŋ ti. Bari Joolaa siita daameŋ, kayiroo naata le, atolu maŋ sii noo jee. So atolu niŋ Joolaa, jumaa le sutata Ala ma? Atolu siita. Moo buka haaɲi ka taa misiroo to. Moo buka haaɲi ka taa fiiroo la. Moo buka haaɲi suuta baa ka wuli ka yaayi. Ali ye faŋ korosi baŋ. Hey, moo niŋ i ye faŋ korosi baake, i te moo neŋ na. Niŋ i ye a moyi i be i kuŋo takiŋ na moo la, haa, ŋa a juubee fo n kuŋolu kaaɲanta, i niŋ wo kaaɲanta le. Bari meŋ ye a loŋ ko ite mu ndaamaa le ti, wo mu njoolaa ti, a be ke noo la ɲaadii? Fo a maŋ ke? N ko niŋ moo ye daŋ Ala ye, a ye daŋ Ala ye, i te a kele noo la. Ala daajikoo faliŋ. Bii muŋ ne keta? Niŋ i ko Ibrahima Sanneh, wo be siiriŋ Italy. A ko 3 years jot na. Fo ali ɲinata ali la kunuŋ kumoo la, kunuŋ, kunuŋ, 2017, ali ye kumakaŋo meŋ fo Barrow ma. Ali naata ali ko i ko diasporan people. Ali loota ka Barrow jayi, ka kuma fo ali la wo kuma, ali maŋ a kanta baŋ? Niŋ i ye a moyi foloo, niŋ i ye kuma fo moo la, i ye wo kumoo kanta puru saama. Wo le ye a tinna nte UDP, you never offered me even $1 billion, I change my course. I'll support Jammeh, I'll support APRC. I'll never change my course. Fo Mansa Tallaa. N na course te change la Dawda niŋ n be kaburoo to. Fo a maŋ ke? Ali ka meŋ bribe, wolu bi jee le, not Baitulai. Adama Barrow naa la fo a ye feŋ ne soto baŋ, nte maŋ wo loŋ. Parce que nte nene maŋ loo street o kono to look for his money. Bari waati tambita nuŋ, a la musoo ka tara yooraŋ bamba, ka tara yaayi yaayi na, tiloo ye kandi janniŋ i be dépense soto la. So niŋ wo bii wo keta mansakee ti, i ko you want to meet Baitulai, i lafita ka Baitulai je to sponsor Baitulai's family. Baaba, wo nte Baitulai ti. N ko nte ŋa seraŋo le domo, niŋ i ye a je ntolu ka seraŋo maabo, n buka a dii Mandinkoolu la, n ka maanoo tabiya, maanoo baraka ti jee. Baraka ti jee. Wo le ye a tinna niŋ Mandinkoo naata, n ka maanoo tabiya. I ka a domo. I ko hee, tooɲaa. Ndo seraŋo, Joolaa la mooyoo, a mooyaata baake, baake, bari a buka seraŋo boo tabi luntaŋo. Baaba, ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo buuɲaa. Niŋ n maŋ ɲoo horoma, ŋa ɲoo loŋ n naata ɲaadii le, n te ɲoo sanka la. Bii a fele bankoo be ɲaadii bii? UN be Gambia. Ibrahima Ibun Chambers a be Gambia. Itolu le a be duu ɲoo to. Saayiŋ fo i ye a firiŋ de. I ye tooɲaa fo. Parce que i lafita moo maakoyi, i lafita bakitoo maakoyi le ɲaa wo ɲaa. Bari a te seli noo la teŋo santo, a be ke noo la ɲaadii? Ɲiŋ mu bakitoo mansakundaa le ti. N diŋ si buwo le, meŋ be duuma ite a fo la ali ye. Ali be a duki duki la, bii ale. Mama Kandeh maŋ loo ka a fo election is rigged. N maŋ diyaamu nuŋ 2017. Kabiriŋ Mama Kandeh ko parliamentary election, haa, n ɲanta loo la le ŋa taa ŋa ɲiŋ sue court. Ŋa kuma fo a ye a la audio to. A te diyaamu la koteke wo kuwo la. N ko a ye tunde, you people are idiots. Itolu le kafuta ɲoo kaŋ, i bee parti kononto. I bee le kafuta ɲoo la, i ko a ye ko ite ye loo i faŋ ye. Niŋ ate balanta ko ntolu maŋ win, ite you can support, i ka a fo ite you recognize the government, the victory of Adama Barrow. Bari bii ale, n ka meŋ fo, feŋ wo feŋ fo moolu ye, n ko i ko i be mini mini la tafal tafal, tooɲaa le be labaŋ na. N na kumoo te diyaa la le, aduŋ wo le mu tooɲaa ti. Bari moo kendoolu, Mandinka seneŋo, wo le ye a loŋ ko Baitulai ka meŋ fo, billahi a ka tooɲaa le fo. Haa, bari niŋ i maŋ seneyaa, i te soŋ na n na agenda la. And that's the fact. Nte ŋa Gambia le je. Parce que ɲiŋ kiliŋ ti jee ɲiŋ mansakundaa kono, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa coalition aniŋ i la supporter kiliŋ ye a fo n ɲe, a ye nafaa muŋ ne samba naŋ Gambia ye. Bii moolu be munafeŋ meŋ na. Ali, ali. A maŋ soto. A ye muŋ ne soto? A maŋ soto. Ali a fo n ɲe. Nte ŋa kuu samba naŋ Gambia de. I brought cash power into this country. This plate number, nte le ye a encourage TK Motors ka a samba naŋ when Captain Kambi was the deputy DPS Interior. These plate numbers, mo vehicular plate numbers, to come to the Standard, Ala taa koolaa nte le mu. When Captain Kambi was the deputy DPS, Deputy Permanent Secretary, Minister of Interior, nte le ŋa a saabu. Aniŋ kuu jamaa be jee, n te diyaamu la faŋ. What I did for, ali a fo n ɲe Ousainou Darboe, a ye susulaa boori jumaa le samba naŋ Gambia noo le, ali a fo n ɲe kiliŋ, meŋ ka i baku i ko la banku diyaa. Ali ali daajikoo faliŋ. Ali la ɲiŋ kuma faniyaa foo la, wo le ye bankoo halakindi. Bankoo maŋ taa noo. Wuliyaa. Ali ye doolu ke lonnaalu ti, wolu maŋ ke lonnaalu ti, wolu mu Ibilisa la lonnaalu le ti. Ali ye imaamoo doolu ke londaa ti saayiŋ a koyita le. Baa Kawsu, n ko ŋa a fo i ye ne, nte be ke la dooyaamoo le kono. Imam Touré the same thing, ali te horomoo soto la Banjul teŋ, ali te Muntaga, ali te horomoo soto la. Muntaga Faye, if I talk about alitolu la history, Muntaga Faye, niŋ n diyaamuta alitolu la history, Dobson Street, Dobson Street. Billahi, wallahi, tallahi, i te finti la faŋ ka taa ka moolu salindi. I niŋ Seex Omar Faye. Niŋ ŋa diyaamu, billahi, wallahi, tallahi, n si ali janjaŋ, ali horomoo si diyaa, aduŋ moolu be Banjul mennu ye a seedeyaa. Woto ali n tenkundi. I'm not the type of person. Nte buka moo koŋ, but I'm telling the truth. Muntaga Faye, Imam feŋko, Imam Banjul, Independent Drive Mosque. Billahi wallahi tallahi, niŋ n kumata, i te finti la kotenke ka moolu kutuba. Ali tenkuŋ. I'm not the type of person. N ka taa noo ali la koridaa kono 30 years back. 30 years plus back. N ka salijoo muta nuŋ de, n ka taa sali. Kabiriŋ former immigration be daameŋ to nuŋ. Woto niŋ ŋa la kuwo saata, your biography, aniŋ ali la baaroo, wallahi, i te finti la ka taa ka jumoo sali. I niŋ Seex Omar Faye. Diinoo maŋ ke ka booraa bula. Diinoo mu daa jikoo le ti. Daa jikoo wo le mu diinoo ti. Fo i ye daa jika. I ye kumoo meŋ fo i ye a kanta. Bii alitolu meŋ be a fo la ko, imaamoo meŋ be a fo kaŋ democracy, bii bankoo be ɲaadii? Ŋa meŋ loŋ ŋa wo loŋ ne, n ka meŋ diyaamu ŋa a loŋ ne. N sali ɲaa ŋa wo loŋ ne. N saliji muta ɲaa ŋa wo loŋ ne. Ka loo ɲaameŋ arakaŋo to ŋa wo loŋ ne. Ka sujudi ɲaameŋ ŋa wo loŋ ne. Haa, wo koyita n ma le. Haa. Bari niŋ ali balanta ka tooɲaa fo, ali ko ali be faniyaa le faasaa la, n be ali suloo kuntu la le. And I not leave no stone unturned. Bii saayiŋ ali ko ntolu maŋ ke feŋ ti, wo fintita, ali maŋ sii noo a kaŋ, hani ali la bundaa ka finti daameŋ, ali maŋ haaɲi ka finti jee. So alitolu niŋ Yaya Jammeh, jumaa le ke kendoo ti? Jumaa le sutata Ala ti? A taariŋ koolaa, feŋ maŋ ke noo bankoo kaŋ fo wuleyaa rek. Criminaloo be duŋ kaŋ bankoo kaŋ. I be moolu faa la. I be kuu jawoo ke la moo la. So alitolu, ali la moobaayaa le. Ali kiliŋ fo n ɲe. Ali la duwaalaalu le. Meŋ ka Infiniti taa, Yaya Jammeh la motoo, be nasoo boŋ na ka a boŋ jii tankoo kono. Ka a ke tankoo kono, moolu ka i miŋ a la. Keebaa doo lem. N ka taa noo a yaa mooriyaa la, Ala maa neema niŋ kafaroo ke la a ye. N ka taa noo a mooriyaa la a yaa. About sanji 20 koomanto. A lafita ka a diŋo dii n na puru ŋa a futuu. N jeleta. Niŋ kafuɲoomaa doo taata jee, a ko n ɲe Sani, a ko n ɲe Sani, a ko ŋa n dimmusoo sika ŋa a dii i la. A ko i ye a dii, a ko haa, n ko a ye bisimila. N maŋ korondo de. N ko a ko bisimila. A feŋketa jee, a ko n ɲe ko i saa, a faamaa dindiŋ be jaŋ na, a niŋ a bariŋ be jaŋ na, a niŋ a binki be jaŋ na, i ye taa i ye a kontoŋ. N kafuɲoomaa doo ko a fee ko, n ko ite diyaamu la i ye a fo a ye ko ite te a futuu noo la, n ko hani. Niŋ i korontota ka tiɲaa rek. Futuwo mu buuɲaa feŋ ne ti. A ye ŋaniyaa diŋo la puru ŋa a futuu. Wo maŋ ke tana ti. Bari futuwo mu laaluŋ kamma kuu le mu. Niŋ ali taata, niŋ i ye niyolu landi daameŋ, musoo la niyolu be daameŋ, malaayikoolu le ka a sika, i ye a ɲininkaa kee jumaa le lafita a la. Niŋ a tara ko nte niyo fanaŋ kumata ɲiŋ musoo ye, n be a futuu la. Bari niŋ a maŋ kuma, n te a futuu la. N taata ŋa a faamaa dindiŋ kontoŋ, meŋ be n bulu ŋa a dii a la, a harijee meŋ ti n bulu ŋa a dii a la. N taata a binkimaa fanaŋ ŋa a kontoŋ. Duniyaa le n ka jaati, wallahi ali hakkiloo tu. Niŋ ali ye Bayitulaahi loŋ, billahi ali te n cokaasi la. Ali n tu. N taata kaŋ ŋa a kontoŋ. A ko n ɲe dii, a ko n ɲe mooraa be ɲaadii, n ko a ye m bi jaŋ. A ko n ɲe tooɲaa. Ite bota miŋ, n ko ite bota Fooɲee. A ko n ɲe haa, a beteyaata. Haye, a ko n ɲe alitolu moo kende baa. N ko haa, a beteyaata. Bari n na kendeyaa bee, n na poosoo lem. Ŋa a bondi ŋa a dii a la, a ko Moro, wallahi, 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 abaraka, abaraka. N ko abaraka, ŋa a tente. N taata siira. Musoo be nakiriŋ baŋ kak. N fintita n taata. N ko a ye ko, kabiriŋ n bi taa, n ko Paa Biyee ko, i ye a loŋ ŋa a muta ko n faamaa le. N ko a ye ko Daasi, n ko a ye ko saayiŋ saama n be muru la. A ko n ye diŋ, a ko, saayiŋ i la musoo fele. N ko a ye ko bisimilla. Saayiŋ nte fanaŋ, ŋa wululaalu le soto. Fo ŋa taa n niŋ wululaalu ye kuma, janniŋ n be kuma fo la i ye. A ko n ye diŋ, a ko wo mu tooɲaa ti. N ko a ye ŋa wululaalu soto. Parce que n te kuu taama la, n wululaalu maŋ a kalamuta. Ŋa a miira n faŋ ye ŋa a ke. N ko a ye wo, n baamaa be baluuriŋ. A ko n ye wo mu tooɲaa ti. N fintita n naata. N taata Boyo Koɲe le be ke la, n ko a ye ko kana koronto. Duniyaa hadamadiŋo i si a buutee ɲiŋ kumoo la, i bulu maŋ maa a la, ali maŋ sonka. N ko a ye ko bisimilla. N fanaŋ ŋa n na kuwolu ke, n pareeta n taata kaŋ. N muruta, i ye a loŋ musoo wo musoo i maŋ pare ka a futuu, niŋ Seex Abdul Kadir Jeelani horomoo saabu la i ye a daani, i te wo musoo futuu la. Nte ŋa a loŋ n maŋ lafi ka musoo futuu. N taata ŋa kuroo saŋ, n taata n futata, n muruta jee, n niŋ n na wo kafuɲoomaa kiliŋ. N ko a ye ko Paa Bi, n ko a ye haa. N ko a ye jaŋ, Jawarata ɲaŋ wo ɲaŋ, Kasamance Jawarata na bundaa, nte maŋ moo je. N ko ŋa meŋ muta n faa ti, niŋ a maŋ ke ite ti. A ko haa. N ko a ye saayiŋ, nte ŋa ɲiŋ, i la ɲiŋ dimmusoo, ŋa a muta komi n doomaa le. Bii jamaanoo maŋ koyi. Aniŋ kunuŋ, atolu la jamaanoo, aniŋ ntolu la ɲiŋ jamaanoo maŋ ke kiliŋ ti. Nuŋ to moolu ye futuwo horoma baake. Nuŋ to ite si i la musoo buutee. I ye a buutee ɲaa, a te a fo la n be see la. A be taa la, niŋ buuteroo dimita, a be bo la fenkoo la, meŋ ye a loŋ ko sila tiyo. I ye a jiiyaa daameŋ, a be taa sii la wo to. I ye a kuwo diyaamu, i ye a baadiŋyaa fo, a baadiŋolu faŋ buka a kalamuta. A faayaa faŋ buka a kalamuta. N ko a ye naa muriŋ na, a ko haa, wo mu tooɲaa. N ko a ye bari bii wo maŋ soto. Bii niŋ nte ŋa ɲiŋ futuu, kuu laata n ne kamma, aduŋ nte le jikidaa mu jaŋ ne, ŋa n kuŋo karafaa jaŋ ne. N ko a ye n be mali la le. N ko a ye n be mali la le. So nte ŋa ɲiŋ muta ko n doomaa le. Bari a kee wo kee ɲiŋ, a soolata a la rek, a la birandi feŋo, n ko a ye ŋa wo sartoo taa, n be wo ke la le. N diyaamuta a ye kuu ke, fo keebaa ye n na kumoo je, a baamaa wo kamfaata labaŋ, bari n buka, n ka taa jee, n ka taa jee, fo labaŋ musoo, a baamaa fanaŋ a bula, musoo fanaŋ kamfaata n fee, ŋa a neenee, ŋa a neenee wo le ɲaama. Ŋa a neenee fo a hakkiloo bee ye wo bee bula. A sonta ko nte mu a kotoo baa le ti. N tententa wo le ɲaama. Bari niŋ a fo n ye, n ko, a te ke noo la. A maŋ beteyaa. Wo le mu hadamadiŋo, ali ali daajikoo faliŋ. Tooɲaa fo, moo, kumoo fo a ye meŋ be keeriŋ. Ɲoo neenewo tambita le. Ɲiŋ mansakundaa neeneeroo le mu, faniyaa le mu. A juubee diplomate passeport, moo te jee meŋ maŋ dugalanta a kuwo la. Itolu ye a ke fuufuu feŋo ti ŋa a ke. Wala ne ye baŋ, niŋ i ye a je i ka kumoo meŋ bee fo a la, haa, i ye a je meŋ ka moolu faa teŋ, a bee wuliyaa. A bee maŋ soto. Itolu le ka i la tajiriyaa ke banta la rek. Ɲiŋ kewo a seneyaata, itolu ka daajikoo meŋ bee fo ɲiŋ ma. Tenuŋ ɲiŋ te kiilaa, ɲiŋ Ala tallaa te ɲiŋ samba la fo kiilaa be laariŋ daameŋ to. Kiilaa be beleŋ daameŋ. Niŋ itolu ka jikoo meŋ fo, i ye a je meŋ ka meŋ ke. Itolu ka Mandinkoolu ka meŋ fo, aniŋ Senegal. Tenuŋ i ye a je meŋ te sujudu la kiilaa la rawuloo to. Niŋ a tara i ka daajikoo meŋ fo a la, a ite kaba makaamal Ibrahimiya la ye duŋ jee. Niŋ a tara itolu ka meŋ fo a dikoo to, wo le be keeriŋ Ala la maafaŋo. Ala be seedeyaariŋ tenuŋ ite Kaaba yele la a ye. Ali a fo n ye Sénégalais jumaa ye Kaaba yele meŋ ye. Aduŋ Ala tallaa ye a ke saŋo meŋ na, i be Kaaba yele la, Abulaay Wade be hijoo to. Bari i te a je la Sénégal la TFM ye wo fo de. Sénégal la RTS 2 ye wo fo de. RTS 1 te a fo de. Parce que muŋ kamma, Gambia mansakewo le ye samba jaŋ na. Wo niŋ Ala, itolu maŋ lafi ka Gambia je, Gambia be taa ɲaato. Yaya Jammeh be muru la naŋ. A ye ɲiŋ bankoo mara, a ye Gambia mala. Bari ko Gambia, Yaya Jammeh mu moo hammemaa le ti, a be bankoo yuruwandi la, Gambia be Sénégal daŋ na le, maa wo loŋ. Bari ɲoo daŋo maŋ feeyaa de. Bari Gambia buka taa seedaa daa noo la Sénégal. Sénégal le ka naa ka Gambia kayitoo ɲini. Ka feŋ ke Gambia lansa. Niŋ i ye juubee Imam Baba Lee, fali waafilaa, wo ye naa fo bii a ke imaamoo ti. Kanifing, muŋ tumaa le Kanifing Estate create? Kanifing Estate was created for senior custom officers and police officers. I ye a inaugurate Ɲala le. So niŋ wo be siiriŋ ko Imam Kanifing Estate, fali waafilaa, wo be naa ke imaamoo ti Gambia. Wo be a la Gambia jateyaa yitandi, a maŋ jateyaa yitandi Sénégal fo Gambia. Baabaalu, Gambia diŋolu, ali faŋ korosi. N ko, ali ka a karu so ɲiŋ luntaŋo le be ntolu la bankoo tiɲaa kaŋ. Faniyaa kaŋ, Halifa Sallah faamaa, muŋ tumaa la a naata Gambia, fo i be wo koridaa meŋ kono de, a faamaa le jee tee baŋ? Fo Baaji Kundankoolu le ye a dii a la baŋ? Ali a ɲininkaa baŋ. A ɲanta nte la kumoo jaabi la. A ɲininkaa fo a faa wuluuta Gambia baŋ? A faa niŋ jumaa le jamaanoo ke ɲoo la Gambia kono, ali a fo n ye baŋ. Ɲiŋ bee moo-wo-moo ka fitinoo, a be looriŋ, a buka maloo, a kuŋo bee be koyiriŋ, a be loo la national buŋ ne, b'a fo 3 years jat na a maŋ sii, because muŋ ne, Halifa Sallah maŋ lafi moo ye a mara. A daa te moo mara la fanaŋ. Because muŋ ne mu a la hamoo ti, pour ŋa ke vice president. A maŋ naa wo soto, a ka a faa daa place la, i ko Halifa Sallah te place. Bari Halifa Sallah, i ye security loan ɲiŋ talaa le. I ye security loan taa by the European Union, i ye wo talaa. Muŋ ne ye a tinna Halifa Sallah, nte be diyaamu kaŋ bii, ɲiŋ ne mu sanji sabanjaŋo ti. Muŋ ne ye a tinna a buka kuma? A ye respond. Alkuraanoo munta ko n ka meŋ fo a ye ke faniyaa le. Baaba Alkana, ɲiŋ bee munaafikoo, ɲiŋ bee, n be ɲiŋ bee londi la taabuloo kono ŋa i citindi. Niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Niŋ i lafita ka i faŋ foroyandi, Ala maŋ i foroyandi, a be i dooyaandi. Moolu ye a miira ko Halifa Sallah tilinta, ka taa Sidiya Jaata, niŋ i ye wo juubee, i ka a miira ko a discharge president. Luŋ wo luŋ a je a ɲaa kulu baaba, a ɲaa kuloo feta. I la motoo malota, wo ma, i maŋ wo mu domandiŋo. I ye dabari jawoo meŋ ke, Ala ye wo le seendi i kaŋ. Niŋ i ye a juubee, i be a miira ko ɲinnu mu moo kendoo le ti. Ɲinnu maŋ kendeyaa. Muŋ na i si a fo ɲinoo kendeyaata tiyo ɲaa la? Wo maŋ beteyaa. Ɲinnu bee mu konkotoo le ti. Bari bii le, i bee maŋ maloo. N be naa muŋ ne fo la ka a fo three, alitolu coalition. Alitolu siita tooɲaa le kaŋ. Haa, Adama Barrow ye jii, ali siita tooɲaa kaŋ te. Bari i ye a miira ko, how do you see, ali ye election o rig le? Niŋ a loota a ko i ko you rig the election duŋ? Ali a miira. Wala ne Ibrahima Sani ɲolu la wo diyaamoo le, kumoo, feŋko bantaba kumoo le. Ali lamoyi ɲiŋ kewo fanaŋ na, a be meŋ fo kaŋ. A be meŋ fo kaŋ, ali ye i lamoyi a la. A ko Mandinkayaa. Moolu ye Mandinkoolu ye loo i faŋ ne, i ye i faŋ faasaa, ali i lamoyi. A faŋ ke dooyaamoo ti, a faŋ darajoo jindi. A faŋ ke moo dooyaamoo ti. Because moo te a recognize la ɲiŋ bankoo kono jaŋ, moo te a respect la. So, ŋa tooɲaa fo, ɲiŋ ne le mu kuu ti mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ. Moo maŋ faa Barrow la de. N bee le lafita a la. Bari n lafita a la ɲaa wo ɲaa, ŋa bankoo le je, ŋa bankoo le kanu. Woto a ye n maakoyi, a ye a faŋ maakoyi. Wala bankoo dii Ousainou Darboe la. Taama kaŋ, ŋa feere ke la. Niŋ wo nte, n na kayiroo meŋ be a kono, wo le bi taa tiɲaa la. Because masiiboo le kono. Ka wo le ɲiŋ ti katu ko, i ye connive, i ye instability ɲiŋ create ndi bankoo kaŋ. Doŋ na mantaa beŋo, économique be jaŋ. Wo maŋ ɲinnu muta. Bari ɲinnu be pareeriŋ kuwo bee le. So, n na ɲaatonkoolu si wo loŋ baake. A ye buŋo fita, a ye fereŋ. Kabiriŋ immigration ne mu baŋ, security le mu baŋ. A bundaa wo bundaa le mu, itolu be jee wo, a ye fita. Because i maŋ lafi. Haa, wo le mu a ye Joolaalu bayi. Ɲiŋ moolu mennu bota naŋ Equatorial Guinea, breach of security, that's the worst of all, meŋ keta at the airport. I ye brief, ite maŋ kuu ke wo to, fo ka a fo kata ko ŋa reform wo le ke. Ali muŋ ne reform? Buku sumunal. So the weak ones, mennu mu junior officers, i ye wo le taa, i ye victimize. Mennu faŋo ye masiiboo ke keebaalu, i ye ɲoori saa i bulu. Jaamoolu bee le ka banta. Ali lamoyi a la. I faŋo be i la moolu taa la, i be set up la, i be samba la pooroo to. Pour niŋ i ye mennu dundi naŋ bankoo kaŋ, wolu kana jee noo. A bee Mandinka. Billahi wallahi, meŋ be ke kaŋ, aniŋ ŋa ɲaa yele ŋa kuwolu je, ŋa a loŋ meŋ be keeriŋ. Mandinkoolu de, ntolu de be ke kaŋ faŋ ye toolewo le ti. Bari alitolu le be baara jawoo la Gambia ko. Ali ko i naata naa kumoo fo, ali ko siyaa le fatiyaa noo. Min to, ali siyaata min to? Gambia jaŋ. Siyaa le fatiyaa noo. Ala wara try. Organize. Domandiŋo ka i moonee le, niŋ a ye i moonee a ka nimisoolu duu la. Meŋ ye a loŋ kadu Mandinkoolu ka a fo ko, kuni ye buu bere kaŋ sanji maŋ a kuu noo, tili maŋ a jaa noo. So America le ye siyaa noo. Tiwole di wo moyi baŋ. So Mandinkoolu ɲanta i ɲaa yele la le. I ɲaa yele le, siina la. Bii tribalism mu deŋ sonta. But it's a reflection based on truth. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le be tooɲaa. Ala be si ba samba la Mali le, Gambia nte. So m be tooɲaa le fo la Mandinkoolu, ali wuli. Billahi wallahi moo noo be ali to. Because ali ɲaa be ali la. Ali be wuli la miŋ to Gambia. Ali maŋ wuli Mali, fo ali kana wuli Gambia. Moo kiliŋ ye atolu bayi naŋ Mali, ali maŋ wuli jee, fo jaŋ Gambia jaŋ. He, bari i faŋ korosi baŋ. Jaŋ kuŋo ye kuu taamansewo ke ali faŋo ɲaa la, a ye denkoo siŋ, a ka i buu jee, a ka a saariŋ. A ko because ate maŋ a loŋ fo buudoo mu saŋ miŋ na, i si naa a je konkoo ka naa a faa. Wo mu wuliyaa le ti. Ali be ali ɲoŋo la, ali niŋ mennu be siiriŋ. Wolu ko, i ka luŋ saŋ, i ka a saŋ jumaa le de? I ko bii i maŋ lafi ali la maraloo. I ka faŋo le sii ka i ke bootoolu kono. I ka taa mitiŋolu ke dinkiraa to taariŋ. Anduŋ i buka i la moo fayi. I ka patoolu saŋ. Hani kidi kesoo, koŋo ko, ate silata pata beeroolu la kidi kesoo. Ite kaŋo ko, baa niŋ kidi kesoo ye i bondi dulaa doo to, i ka a bondiri. Bari pata beeroo, kee kana mendiŋo ye faa, a ye fati daa wo daa, a koota lankene ma le, a ka a tiɲaa le. Woto buka dadaa noo. So, ali be ŋa Mandinkoolu, ali ali faŋ je de. Miŋ do. Ali ali faŋ je. Ja, ali ali faŋ je Mali fo Gambia. Ali dabu ɲoo bala ko kuu diŋo. Allahu akbar. Ali ɲoo faasaa. A be ɲoo faasaa la faniyaa kaŋ. Miŋ to ŋa wo le tara. Miŋ to. Niŋ i ye a je ɲinnu taata beŋ noo Faraba Bantaŋ. Na nuŋ to jamaanoo. Faraba Bantaŋ, Mandinkoolu le taŋ fo Joolaa le taŋ? Ka ali faasee ko Diya Kuya Jawara. A ye tambi wo la. A be wuliyaa, Mandinka maŋ Jawara londi. Ye fani. Nte le ŋa a fo, Mandinka maŋ Jawara londi. Ŋa domaŋ domaŋ to, m be soto la, ŋa deŋ kaŋo la. Ŋa dabu ɲoo bala. N kana ɲoo jamfaa. I ye wo taamandi sokisita. Bari ntolu bii maŋ ne ka diŋolu faa, ntolu karannaalu mennu ko ŋa domandiŋ suutee le. Ŋa n faŋ ke boosi ti. Moo te soŋ na dookuu kendoo faŋo ke la. Niŋ fuloolu naata naa, aniŋ tilibonkoolu naata naa n na saaroo to, doolu ye kolonsoolu ke, doolu ye kuru waafoolu ke, i niŋ paɲewolu, i be feŋ ke la n bala, m be a fo la i niŋ wo fulandiŋo, feŋkendiŋo. Luŋ kiliŋ ŋa a je wolu niŋ Fuloolu le ye atolu saabaŋ jaŋ. Atolu le fudoolu sika ka fuloolu waliŋ, fuloolu maŋ fudu sika ka naa ali yaa. Wo ne tooɲaa ti. Jase bululay. Nonsense. Ali ŋa n faŋ organize, ŋa n faŋ je. A be wuliyaa. Ŋa na wadaadoo bayi. I be wadaadoo bayi le, i maŋ wadaadoo bayi Sunjata Kedeya fo Gambia. Tooɲaa le. A ko a be kumboo la, bataroo moyi baŋ. Mandinkoolu, kumboo, sabari de, Moorey, sabari, sabari. Sabari, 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 Moorey, sabari, sabari. Nte fanaŋ kumboo. Mandinkoolu. Sabari, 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 sabari. Mooroo, kana kumboo. Ali ɲoo noŋolu bula. Ali ɲoo bayindoo bula. Ali maŋ tara tooɲaa kaŋ, wo le Ala be wo ke la. Meŋ na jondoo bayi noo la, ko soto la, niŋ meŋ a dii meŋ na, a muta ɲoo fee. Meŋ na harijee be jee. Haa, bari i la kumboo maŋ beteyaa, kana kumboo, kana kumboo. Ali daa jikoo lem. Billahi, kuu ka ali waliŋ. Ŋa m buloo coodi ali ɲaa la, ali ɲaa yele, ali ye a jiibee, koloo meŋ ka ali ɲaa waliŋ, niŋ a ye a soo, a be a lokoti la le, ali si nimisa fo fawu. Haa, aduŋ wo nimisa, ali be wo le kono, ali be nimisa la le. All right, Ala baraka. Thank you. Ay, kuyaa warata, niŋ a diminna warata fee baa. A bari i be sabari la, kana kumboo. Saayiŋ ali ye a la kumakaŋo moyi le. A ko Mandinkoolu benta Faraba Banta ka diyaamu ko i ye Jawara londi. Mandinkoolu benta Faraba, Kombo Faraba Banta. Faraba Banta is on the Foni region. A be Foni le nuŋ, Jawara le ye a tala. Bari m be i ɲininkaa la, wo Faraba Banta, Mandinka saatee le mu fo Joolaa saatee le mu? Kiliŋ Alkuraanoo sika a wulindi jee, ka Joolaa le ye jee teyi, Mandinka maŋ jee teyi, Mandinkoolu naata jee saayiŋ ne, naata baluu ɲinoo la, wo le ye sii jee. Ali ali faŋ kaaɲaŋ. I la wo kumakaŋo mu faniyaa le ti. Sanjaani Bojang, Mandinka maŋ a sindi, Joolaalu le ye a sindi. A ye tuuku Joolaalu le ma, a maŋ tuuku Mandinka la. Niŋ a tuukuta nuŋ Mandinka la, hani sanji 3 a te a soto la. Fo atolu le maŋ a fo Barrow mu atolu taa ti, Barrow mu Mandinkoo le ti. Yaya Jammeh ko Mandinkoo le si la ɲiŋ palaasoo to, bari niŋ a diyaata a la ye, Mandinkoo siita le de, bari saayiŋ a koyita, saayiŋ a buka fo de. Saayiŋ. Duniyaa le kele. Muŋ na saayiŋ wo ka fo le baŋ? Saayiŋ wo ka fo le baŋ? Ali ka wo fo le baŋ? Ali ko a be ɲiŋ kewo faniyandi la. Ali te a faniyandi noo la. A ye kuma wo kuma fo jee, Ala ye baraka ke jee, because a loota Kiilaa la rawoo kono. Kiilaa te faniyaa fo la. Niŋ moo le meŋ neŋo be faniyaa fo la, te naata loo la Kiilaa be laariŋ daameŋ. A te a foŋo londi la jee. Ali be soŋ na Mansa Tallaa ma ko Ala le mu mansoo ti. Mansoo meŋ ka kiitoo teyi tooɲaa siloo la. N ka dabari jawo bee Ala baŋ Ala kuŋo kaŋ. Fo i ka a fo Mandinkoolu ye kafu, ŋa Mandinkoolu ye ɲoo faasaa. Tooɲaa, tooɲaa, Kiilaa ye wo le fo. A ko i baadiŋo ye tooɲandiroo ke le wo, i ye a tooɲee le, i ɲanta i baadiŋo faasaa la. Saayiboolu ko a ye ko, ya Rasulallah, wo be n jaakali la le. Niŋ moo ye a tooɲee, n si a faasaa noo, bari niŋ a ye moo tooɲee, a ko a ye tooɲaa fo a ye. Mandinkoolu, ali kuma ali baadiŋolu ye, ali ye tooɲaa fo i ye. I ye i faŋ makaaɲaŋ. Mandinka buka moo mansayandi. Ala Taalaa la mansayaa le mu. A ye a je naŋ Tunka waati meŋ na, ali maŋ a kalamuta. A be a londi la jee waati meŋ na, ali maŋ a kalamuta. Ali i deyi. Ali te ɲiŋ kewo kele noo la. Ɲiŋ kewo ye ali daŋ Ala yaa. Saayiŋ nte lafita kiliŋ ye n challenge, ali la mooroolu. I ye a fo ko i ye a je meŋ te muru la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ka mansaya, ali ye n challenge. Kiliŋ Alkuraanoo muta a ye kali. Niŋ a ye kali, niŋ a maŋ a siŋo fayi, i se wuloo ɲiiɲaa fo i ka Baytulahi Almahruus. A ye kali. Ko niŋ i ye a je meŋ te naa la ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ye a halakindi. A ye kali. I ye a loŋ doolu ye a ke nuŋ Burufuudu, wolu be sene bankoo bulu. A dunta tili 40 kaluwaa la. Wo duŋ Mo Barrow ka taa ke la jee. Ndeysaan. Ali ko, ali be Baytulahi la kumoo, ali ko faamira ko Baytulahi ka ɲaamaari kumoo le. Bari kabiriŋ a taata jee, Barrow taata jee, a ko Barrow ko niŋ a diyaata Ala ye, i ye a je meŋ te naa ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Sakata ka i miira mansa, niŋ i ye wo ke Ala Taalaa si a halakindi. Ate ye kuma kiliŋ fo fulanjaŋo, a ye i danku mansoo la. Pugut! A ye kurutoo, a ye siŋo tiliŋ, a ye a danfu. Ala ko a ye ko i ɲoŋo maŋ lafi ka a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, parce que ate ka diinoo taa ka a fonandi. Ala ye a faa puk. I taata ka a baa de, tili kiliŋ, fulanjaŋo, sabanjaŋo de, a doomaa fanaŋ be a nooma sunjoo, a ko puk. A si taata wo fanaŋ baa de, sabanjaŋo fanaŋ naata, a ko puk. Dindiŋ mereŋo le be suutiyaa la jee. Lasila joo, Ala faŋ saayiŋ a be pareeriŋ. Wo la i maŋ a je mennu ye baatariyaa ke 2016, i la mooroolu bee be saasaariŋ. Be halakiriŋ. Halakoo ye i maa. Saasaariŋ, i maŋ i faŋ loŋ. I maŋ i faŋ je. Wo la duniyaa, ali ali faŋ kaaɲaŋ. Ali ali faŋ kaaɲaŋ. Ali te Yaya Jammeh tere noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali la Mandinkayaa faasaa, ali ye a samba. Ali maŋ ali ɲoo faasaa, i ye ali bayi naŋ Mandiŋ, région de Mandiŋ. I ye ali bayi naŋ jee, ali maŋ ɲoo faasaa, moo kiliŋ ye loo, wo ye ali bayi, Sunjata Keita, ali maŋ ke jata ti jee ti. Jee, ali naa ko Gambia jaŋ, ko alitolu be ali la jatayaa yitandi la jaŋ. Baaba, ali ali faŋ korosi baŋ. Alitolu le sii labaŋo ti, i ka fo haa itolu, wo duŋ Tilibonko niŋ naata, wo meŋ mu faniyaa le ti. Because foloo foloo, i ka Mandinkayaa meŋ fo de, Mandinkayaa maŋ ke sii ti. Boodulaa lem. Aduŋ kiliŋ te n challenge la, niŋ a tara n ka meŋ fo a ye ko, ali a fo n ye ko Mandinkayaa mu sii le ti, a ye Alkuraanoo muta, a ye kali. I ye taa Mandiŋ, ali bota naŋ daameŋ, fo i be Mandinkoo je la jee. Bamala ko nte mu Tilibonkaa le ti, nte mu Marakaa le ti, nte mu Korobo. Bari i te Mandinkoo je la jee. So saayiŋ muŋ tuma, fo ali buka a fo diŋolu ye baŋ? A ka fo Mandinkoo siyaa le fatiyaa nuŋ. Ali be fatiyaa la mintoo jaŋ? Ali a practice. I ye a loŋ, ate maŋ a loŋ muŋ ne Mandinka ti. Bojaŋ maŋ ke Mandinka ti, Caam maŋ ke Mandinka ti, Jaata maŋ ke Mandinka ti. Jaata mu Joolaa le ti, i ye a je Dawuda Bonsoŋ mu Joolaa, Jeeju mu Joolaa le ti. Mandinkoo buka neŋo koyandi naŋ ka a fo Jaaju. Jeeju lem. Jaata mu Joolaa le ti. Ɲiŋ bee maŋ ke Mandinka ti, Mandinkayaa faŋ maŋ soloŋ. Ali naa tibira haa, nte bota naŋ Kaabu le. Kaabu. Kaabu mu fuloo le ti, Haabu fula kaŋo le. Fuloo le ti. Fuloos are the third settlers in the Gambia. You have the three region. Wo ne ɲiŋ sii saboo ka ɲoo sanoyaa. Mandinkoo niŋ jumaa le ka sanoyaa? Ali a fo n ye. Bari ɲiŋ sii saboolu, wolu le siita Gambia. Wolu le ka ɲoo sanoyaa, Joolaa niŋ Seereeroo niŋ Fuloolu. Jee, saayiŋ niŋ alitolu naata saayiŋ, alitolu maŋ naa kayiroo dii bankoo la, alitolu la siitoo, alitolu la yitandi ko alitolu maŋ ke kayira moo ti, ali maŋ kayiroo samba, ali maŋ bankoo loŋ, bankoo kulloo le ka a samba, ali maŋ wo le loŋ. Faniyaa buka, Facebook buka moo mansayandi. Media buka moo mansayandi, ali be kibaaroo fo la meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Bii tubaaboolu faŋ ye a loŋ ne, you people are fake. Niŋ ali ka n soosoo, n ka ali taa salatul ala nabi. Ali ye a kotobo, Gambia mansa siiraŋo jumaa le be siiriŋ jee? Ali be moolu faa la diyaamu kenseŋo la, wuliyaa fo la, ali be siiriŋ diaspora, niŋ ali kumata, a ka maanaŋ fo ali ka dooloo le miŋ baŋ fo stout le baŋ. Ali maŋ tara jee feŋ wo feŋ na jee fo wuliyaa. Stories upon stories. A be ka fo, niŋ a diyaata i ye a fo is tribalist. Ali la tribalist, ali be ɲaameŋ naa la le, ɲiŋ siloo la, billahi wallahi tallahi, Baytulaa le ye a fo. Yaya Jammeh be siloo kaŋ, a bi naa la a be bankoo mara la. Nte ka miira, jatoo la naa Gambia. N be one example dii la ali la. A be ke la ko Ayatollah Khomeini, kabiriŋ muraajiyanoolu ye a bayi, ye a neene, ye a naafikiyaa dundi Amerika, a taata France. I ye a loŋ ali ka beŋ nuŋ a la coalition. Ali ka beŋ nuŋ US Embassy. Obama tuloo ka a miira ko fenkoo ye meŋ buŋ, niŋ kuŋolu ye meŋ buŋ, a tuloo. Very unfortunate Africans. Born for nothing. Ala te a deemaa la. Niŋ moo wo moo ka bankoo la ko, i ye a loŋ, m be kuma kiliŋ fo la, ali ye wo mentality, ali ye wo taa, ali ye a dundi ali kuŋolu kaŋ. M be wo fo la ali ye, niŋ ali niŋ meŋ ye n na kumoo soso, i ye a kotoba. I si tara banta, i ye haw haw, i ye haw haw, i ye haw haw. Wuloo la kumboo suwo kono, wo maŋ jatoo bali, a be taama la daameŋ, wuloo kana te taama la. Maŋ bali. Fo a maŋ ke. I ka loo banta, i be haw haw la Gambia la kuwo la. It's fake, i te a noo la. Ite keta siiɲoo ti. Siiɲoo le ye i daa dundi ali la banku, ali la koridaa la kuwo to. Niŋ ite siiɲoo le ye ite bambu, meŋ be kooma faniyaa kaŋ, i maŋ a fo a ye ko mooro ali sabari. Fo i be loo i be naafikiyaa dundi a kaŋ, wo be ali la kuwolu ti taa. Nte kabiriŋ Senegal faŋ ye i daa dundi, hani a tara faŋ election Yaya Jammeh bondi le. Senegal ye i daa dundi, n ke nte ŋa a loŋ i te kayiroo soto la. Ala nte wo mansa ti. Ala ye kiilaa danda la foloo foloo, wo le mu siiɲoo ti. Wo le mu siiɲoo ti. Bari itolu le mu moo foloo ti ka loo ka wo kuwo faasaa. Niŋ a maŋ ɲaa ka a fo, bari ECOMIG be Gambia. ECOMIG can stop the Gambia Armed Forces? Ndeysaan, Bataroo nte feŋ ti. This so-called ECOMIG can stop the Gambia Armed Forces? Nigeria, when the Boko Haram ka naa kampoo kono, a general ka bori le. Maybe ite niŋ ɲinnu maŋ dookuwo ke. Imam Sanana la wuliyaa be, a ko they are good in theory, but practical they are not good. Ka loo teŋ ka diyaamu public, haa, i ye wo noo le. Bon, niŋ i taata fo wuloo kono, sesoo le be kuma kaŋ. Ŋa loo ne baa, ŋa tenkuŋ ɲoo ye. Niŋ i ye a je Senegal, i maŋ kaanoo domo nuŋ juuna, niŋ i ye a domo nuŋ juuna, moolu te dahaa la. Saayiŋ bii TFM le, muŋ ne i buka Adama Barrow la kuwo bondi? Muŋ ne saayiŋ i buka wo bondi? Ala buka bii joo, Ala ka ŋaniyoo le joo. Senegal ye i daa dundi Dawuda la kuwo to, i te succeed la. I ye wo le ke nuŋ jaŋ Bissau. Ansumana Mane la tiloo. I maŋ naa succeed, i faata ko Dabo. I ye i daa dundi Guinée Conakry la kuwo la, i maŋ succeed. Wandi konobayoo ko le ka itolu juwo buusi. Ɲinnu mu siiɲoo kende ti. Siiɲoo wo siiɲoo, i taata ka i daa dundi wandi bankoo la kuwo to, Ala, i maŋ tooɲaa fo jee, i be naafikiyaa la, Ala te i deemaa la. Fo i niŋ maloo niŋ dooyaa. Aduŋ itolu le be mali la bankoo bee kaŋ. Nte le ŋa Yaya Jammeh la naa Gambia. These neighboring countries and other African countries, i be delegation le wulindi naŋ ka naa ka Yaya Jammeh teroo a la naa Gambia. Kuu kiliŋ ye n jaakali. A la runway, avion be jii la daameŋ. A ye n jaakali. Hadamadiŋo kamma, jumaa le be ɲiŋ crowd muta noo la? Wo ye n jaakali, fo Mansa Talla la mansayaa. A la avion be jii la ɲaameŋ, wo ye n jaakali. Hadamadiŋo be cidi la kaŋ Yaya Jammeh ɲaameŋ, wo ye n jaakali. Almawrus le ye a fo. I be banku koteŋo je la, i be délégation wulindi naŋ ka naa Gambia kono, ka naa ka Yaya Jammeh teeru. A be ke la ko a ye a too la homini, kabiriŋ a taata France. A siita muŋ ne la, a ye Suratul Ikhlas le batu. Yaya Jammeh taata jee Ala batoo la, a maŋ taa jee caakaŋ na. A ye Ala batu kabiriŋ waatoo siita a ma, ruwaanoo le ye a sika naŋ. How many people, moo jelu le faata, ka Ayatollah Khomeini bendu Tehran airport, président borita. Wo le be ke la Gambia fanaŋ. La président meŋ bi jee, a ye ambiance je, a maŋ sii noo, Americanoo le meŋ si jee, a niŋ boroo ye ko. A ye bankoo bula. Ayatollah Khomeini jiita ɲaameŋ airport, a taata State House, Yaya Jammeh fanaŋ be wo le ɲaama. Bataroo te ɲiŋ kewo kele noo la, ali la Almawrus la kumoo la. N ka meŋ fo, n buka taaliŋ fo ali ye. Ali sonta, ali maŋ soŋ, ali be bo la jee, ali siita faniyaa le kaŋ, tooɲaa le be a seendi la. Woto ali ali daa jikoo faniŋ. Ala buka neenee noo. Ala ka sondomoo le joo. A ko nte maŋ kuŋ hadamadiŋo to daa wo daa fo niŋ a maŋ ke sondomoo ti. Aduŋ le meŋ ko kon fool people, ali si moolu nene noo. Tubaaboolu faŋo ye a loŋ ne ko atolu mu wuloolu le ti. Ali kuu wo kuu meŋ be fo ɲiŋ kendoŋo ma, a bee ma tooɲaa kiliŋ ti jee. Luŋ wo luŋ ali be faniyaa fo la. Bankoo juubee, ali feŋo bee suuɲaa. Feŋ maŋ taama noo. Konkoroo diŋo, muŋ na wo si foriyaa noo? Meŋ baluuta kucaa kono, kuumaa kono. Alla Sadio Barrow. Moolu meŋ baluuta kuumaa kono, wolu maŋ deeɲoo loŋ. Wolu si naa sii bii, wolu le be saɲoo wulindi, i la kee kendeyaa. Mooroolu le be n bulu, mooroolu de. Mooroo ye duwaa ko. Bankoo be ɲaadii? Kodoo maŋ soto, kodi kutoo le, ali i ɲininkaa. A be wuliyaa, these people are criminals. N ka ali ko Janneh Commission. Moo wo moo ka a fo i ye ko he'll ban APRC, ali a fo a ye ko wo kewo baa maŋ sele a faa kaŋ. Janneh Commission aniŋ TRRC, Baitullah le ye a fo, billahi wallahi, wo moo maŋ wuluu. Ɲiŋ bee mu naa la le ti. ɲiŋ Essa Faal juubee, a baamaa be ɲaameŋ, niŋ i ye a sika a buloo la, juo bee be kuma la pat, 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 moo buka diyaamu noo. A be juo bee sunkaŋ na. Naaroo meŋ bota naŋ jana. A baamaa bota naŋ Senegal le. Wo le si naa bii, wo se diŋ wuluu meŋ be beteyaa la. A faamaa niŋ a tara wolu ye baara kendoo, i be labaŋ na kuu le. A baamaa siŋo be kuu la, a baamaa hani a be ceturiŋ. Luŋolu i ka a sika le i ye a kuu. Luŋolu niŋ buwoo. Port Sambur baa ka wo le ɲini. A maŋ miira a baamaa juo be, a be siiɲoolu toorandi kaŋ ɲaameŋ sunkaŋo la. A maŋ miira ka taa a baa tambi duŋ. Wo sanji jelu a be a baamaa try la puru a ye taama. Meŋ tulunta a la duniyaa la. A ye meŋ ke a nandimmaa la, Ba Tambadou aniŋ Sheriff Tambadou, i ye meŋ ke i nandimmaa la. I ye koridaa kendoo bee laa, i ko itolu mu luwaa buŋolu le ti. So i ye musoo taa, i nandimmaa, i faamaa la maaɲoo. I ko wo te wo koridaa kendoo soto la meŋ be siloo kaŋ. I ye koridaa dii wo la meŋ be wuloo kono. Ala maŋ nene maŋ suutoo sii noo. Jamaa maŋ a loŋ bii, wolu be a loŋ na. Moolu mennu ye a loŋ ko i takita i baamaa dindiŋ. Janniŋ i ka taki i baamaa dindiŋ, i ye taki i baamaa la. I baamaa si yamfuu noo. Bari nandiŋ. Laa ilaaha, itolu maŋ wo loŋ. Ɲinnu halakita le. Bii niŋ wo, i maŋ a je, a taamanseeroo naata. Ŋa a miira kotomaa le ko, haa, Gambia Bar Association ye feŋko, ye kiiti buŋo bee koto. Fo ate le maŋ ke ko Sheriff ye fiti le soto. Sheriff Solima, Solima, ɲiŋ moo halakiriŋo. Niŋ a maŋ ke jeenoo ti koolaa, i ye muŋ ne loŋ? Bari bii i maŋ a je, a doomaa, moolu be resign kaŋ from the Minister of Justice. Muŋ ne ye a tinna? A ye meŋ fii, wo le ka faliŋ. Aduŋ Ba Tambadou will be brought to justice. Sheriff Tambadou will be brought to justice. Ousainou Darboe, ɲiŋ bee, nte le ŋa a fo. Ali sii, ali ye a juubee, a ye faati ɲoo, billaahi wallaahi tallaahi. I be ɲiŋ bee londi la kiiti buŋo to, i ye i kiitindi. A te baayi la muk. Ali kana siyo kana farfaŋ. Ɲiŋ maŋ tara tooɲaa kaŋ. I be itolu faŋo ye a loŋ ne ka meŋ fo faniyaa le mu. Fo deni doo be a fo la ko kondimoo la, fo itolu la siyo niŋ taamina, how many lives meŋ taata, moo jelu le faata? I ye musoo muta jaŋ, Mama Barrow, ka a faa, ka a la musuyaa taa. Na feŋkoo le, feŋkoo le, a la musuyaa ye a taa. I ko i be wo le baaroo la. Ɲiŋ mansakundaa halakiriŋo, bii le itolu be a fo la ko haa, Yaya Jammeh le ka moo faa teŋ niŋ teŋ. Saayiŋ ko, so i ka wo tumoo Fatu Kamara ka a fo dindiŋ 17. Saayiŋ wo muŋ na ali maŋ wo kuwo investigate? Dindiŋ 17 le during the, before the election ka a fo haa, i ye wo le taa ka feŋke. Fatu Kamara meŋ ye a loŋ ko kuncaafu musoo le mu. Moo la musu nte. Hani a ye diŋolu meŋ wuluu, aniŋ moolu le ye a talaa. Fatu Kamara nene maŋ konoo taa fo a ye wuluu, aniŋ kee saba fo naani, aniŋ wolu maŋ i laa. So, i be ɲumaa le fo la moolu ye meŋ ye a loŋ ko kuncaafu musoo le. Saayiŋ wo diŋ 17 le, i ka a fo Yaya Jammeh le ye wo sacrifice. Wolu le, muŋ na ali maŋ wo fintindi TRRC? Wolu baamaɲoolu maŋ naa ka a fo haa, Yaya Jammeh le ye ntolu le faa, i le. A be wuliyaa. These are all fake stories. Meŋ ye a loŋ ko a ye a samana, a juwo ye a muta le, ye a konkoŋ. Kanilai bo soro ka a buruburu ko a ye a je ɲaameŋ ko sisee ka a buruburu Mile 7 ka a samba State House. I ye a ke sosolaa soo ti, niŋ doo ye a busa, doo ye a busa. A ka munta ko Saraba Ceesay, Kombo Sotokoy, sosolaa soo musoo le mu. Meŋ daa bi jee meŋ te a dii. Ali a fo n ɲe. Fo nte. Fo a maŋ ke ba? A ka munta ko Musu Njaay. Jana. Brikama, Da Silame. Meŋ ye a loŋ ko pajaskarala diŋo. Muŋ na niŋ wo ko a ka Joolaa le neniŋ? A ka Yaya Jammeh le neniŋ. Muŋ na wo buka jela fey? I ye Joolaa jumaa le je? Joolaa kiliŋ fo n ɲe, ko i ko Joolaa kaari le mu pajaskaralaa ti Gambia kono. Kabiriŋ ite dunta, i faa dunta Gambia kono. Pajaskaraloo, i ye Joolaa kee jumaa je? Niŋ i ye kiliŋ dii, a fo n ɲe, n be a sara la busaɲaadaa 100, bayitulaa le ye a fo, a kiliŋ fo n ɲe. Ite faa ye pajaskaroo ke, Musu Njaay, i maŋ Ala tentu, i maŋ kiilaa tentu. Fo bii ite bii be paree la, nice, i be taa pooroo to. I maŋ Ala tentu, i maŋ kiilaa. Ka taa feŋke, Wudee Faati, karankewo. Meŋ faamaa ka sii ka safoolu karaŋ, fo bendoŋ ka birikiloo soo. Faraboo diŋo, faraboo ye jumaa le je meŋ firinta? A niŋ a daa be kutu, niŋ a be duŋ na, kumbalaŋo bee ka soo le, Wudee Faati. No, wo be nene noo la ɲaadii? Meŋ ye a loŋ ko kumbalaŋo, faraboo, karankee. Kisi ni lugolu muroo, a be muroo naana, hani baalu faŋ ka kumbu a la. Because a ka baluu kuloolu la. Kuloolu ye a la sotofeŋo bee, jumaa la dépense soto, sooneyaata faraboo, karankee. Ali faŋ ɲininkaa, ali naata ɲaameŋ, ali ye deyi. Niŋ atolu bota lasila kendoolu kono, ate loolaalu ko ka Yaya Jammeh le, ate loolaalu ko ka Joolaalu le neŋ. Brikama Joolaalu le tee, Mandinka maŋ a tee. Almahrus le ye a fo ali ye. Niŋ meŋ laata meŋ na, i laata meŋ na Mandinka la, i ye Alkuraanoo muta, i ye n caliŋ. Fo a be soto la loŋ. Wo le ye ali deyi. Those fake history, wo tambita le. Ka moo nene television kono, radio boŋ na, a be a saatara ke la. I be moo saata. That less than 200 years, you come and you can come and fake people to tell, ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Based on lies. Faatoo dammaa le be Gambia bankoo. Fuloo maŋ right soto ka loo ka i la taarikoo fo. Seereeroo maŋ right soto ka loo, Joolaa maŋ right soto ka loo. Faatoo dammaa le be loo la, atolu le ye Gambia loo. Muŋ tuma la a naata Gambia? Ali la ɲiŋ bankoo bee duɲoo to, a bee faniyaa kesoo. Tooɲaa kiliŋ ti jee. Ali moo niŋ naa kayira muu le naati Gambia. Bii ali, Ala maŋ tooɲaa maŋ sabati. Wo la ali daajikoo faliŋ. Misilimeyaa maŋ naa tasaba ɲuŋo la, wala ka i booraa bula ka kiti, kiti, tiga, tiga jaamaŋ to, wo niŋ daajikoo maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i naata imaamoolu ye kuroo dii i la, ite dammaa dammaa ye kuru 10 taa, Ala baraka, Ala baraka, ite dammaa. I ka i la jahannama suwo le sanundi. Wala ka palaasoo muta misiroo to. Misiroo maŋ naa moo la palaasi je, meŋ foloo naata wo le taa mu. Wo le ye saaba. Niŋ ali muru kooma, ali muru kooma, ali muru kooma. Hey, fo a ye a miira ko diinoo mu politikoo le ti. Ali daajikoo faliŋ, ali daajikoo faliŋ, ali maluta le. Soojaaroo bii ali, Gambia Armed Forces. Gambia Armed Forces bii ali, tooɲaa maŋ sabati. Gambia Police Force bii ali, tooɲaa maŋ sabati. Ali ka meŋ soto nuŋ kunuŋ, bii ali ka a soto, ali ka a fo le security reform, masiiboo le. Security reform, so i be Joolaalu le bondi la jee. Waati meŋ na Joolaa be duŋ na Armed Forces, wo tuma Mandinkoo be miŋ? Niŋ kabiriŋ Yaya Jammeh la tiloo maŋ army diyaata. Wo tuma le saayiŋ ali be duŋ na. Tinna you can fool, ali se moolu le nene, ali moo buka wo nene, ali ka ŋaŋ le joo. You will never be in the majority, you always be in the minority in the armed forces, in the security services. Ali ka fanaŋ ke kende, ali be ke kendeyaa la ɲaadi? Ali taa be doo le ke kendeyaa la, bari ntolu nte. Ali daajikoo faliŋ. UN be Gambia. Ibrahima Mohamed Ibn Chambers. Ali lamoyi. Ali ŋa taa de, niŋ booroo maŋ mee kooma tulaa buka loo. Kodoo le maŋ tara keeriŋ, niŋ i ye a moyi i be suli la fo mansa la, koleyaa le maŋ loo i kaŋ. Fo soojaaroo saayiŋ, wolu be luwaasoo joo la, i be firigoolu joo la, i be firigoolu talaa la. Kodi jelu le be jee, mansandi kodoo be sika ka de ka fo, wo fenkoo, durumee, i se wo sika, i ko ka taa ŋana tiya turoo karafa ma. So niŋ i ko security reform, mansandi fanaŋ he work on the CDS under Yaya Jammeh. Muŋ na a maŋ wo bayi? Yankuba Sonko maŋ tara, jumaa le ye a appoint IGP? Ala be atolu deemaa noo la ɲaadi? Ali wo ŋaniya jawu baa le soto, ali wo ŋaniyo maŋ beteyaa. Ali la daajikoo maŋ beteyaa, ali a bula. Ali te bankoo samba noo la. Wo la Ala te ali deemaa la, londi te ali bulu. Haasidiyaa maŋ ke londi ti. Faniyaa fo maŋ ke londi ti. Ali ka tooɲaa fo ali baadiŋolu ye. Bankoo fele a be halakiriŋ. Ali doo le ka wuuru nuŋ baaroo ma kunuŋ. Bii atolu le be a fantoŋ na. Ibrahima Sanda, Sirifo diyaamuta. Sirifo diyaamuta. Wallahi, Moro, m be danna le jaŋ, m be n faŋo bari ma m be a kontoŋ na. Kajali Baji, Buyamunkoo le, a be seeriŋ Latrikunda Sabiji, m be i kontoŋ na, m be i jayi la, n na uncle. Kajali Baji. A bota Buyamu le, bari a be seeriŋ Latrikunda Sabiji. M be i kontoŋ na, m be i jayi la, m be i tentu la. Ŋa i la katakuwo moyi le, i be meŋ kaŋ. A goorigoori. M be ɲiŋ fanaŋ kontoŋ na, Jakoy Sibiri. N koolu, m be i kontoŋ na. Hawa Saɲaŋ, aniŋ a la musoo Apay Jeeju, m be i kontoŋ na. Amar Sani, wo fo a be ke la n doomaa le ti, fo a be ke la n kotomaa le ti. Aniŋ a la musoo Ami Baji, wo mu n na musoo le ti. M be i jayi la, m be i kontoŋ na. So, m maŋ a loŋ fo Amadu be siyaa la ndi, fo nte le be siyaa la ti. A la musoo mu n na musoo le ti. Jaratu Kamara, m be i kontoŋ na. Ka taa Jeneba Koli, aniŋ a keemaa Famara Jeeju. Bakar Jeeju, aniŋ a la musoo Mariama Bojang. Ka taa Maretu Jeeju, m be ali jayi la, m be ali tentu la, ŋa ali la katakuwolu moyi le. Niŋ a diyaata Ala ye, ŋa duwaa kafu. Faniyaa. Faniyaa ka munta ko baajoo. Ɲaamoo doo le bi jee, hani i faŋo fere saama, a se kuntu. I la ɲiŋ faniyaa mansakunda. A bi taa le. I bi taa le i la haajoo la. I be i bayi la le fereŋ. Ala la waatoo le siita. Faniyaa luwo niŋ i ye a loo, maloo le be a janjaŋ na. M be danna le jaŋ, aniŋ ali baadimmaa le mu Bayitulay Almahrus Jamaat Babil Mansa Chat Group. Assalamu alaikum. ko yes. Gambia moo te jaŋ miŋ si kali Alkuraanoo la ko, n na maŋ tiɲee domo APRC, a te jaŋ. Because n niŋ mee diŋo karandi, n ye faa samba hijoo to, walla n ye mama samba hijoo to, walla n ye bariŋ samba hijoo to, walla n ye bariŋ jaara lopitaanoo to, a maŋ feŋ joo, walla i diŋo taamata tuusi t'a la, a si ɲiŋ siloo kaŋ jaŋ a ye laa, fo fanoo ke, problème t'a la, Yaya Jammeh ye wo ke jaŋ. Bari niŋ i naata a juubee, n be loo miŋ to jaŋ bii, moo miŋ na hakkiloo bulata, last campaign Yaya Jammeh meeting ke jaŋ ne. Ntolu doolu miŋ ka diyaamu siiraŋo faŋ maŋ a soroŋ n siita bankoo le kaŋ. Kabiriŋ wo kafoo bee bonta jaŋ a banta. Ali ye ali la janfaa miiraŋo taa, ali ye i boosi ali kuŋo la. Bari bii i ye a fele a muruta ali koto. Special moolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kumandi diinoo la. Wo diinoo moolu le. Wo diina duŋ kewolu minnu ye Yaya Jammeh taa ka a fo a ye ko, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jii Ala ye baroo le tambindi. Haa, mansa miŋ siita, moo ɲanta bula la wo le nooma. Hadisi qala Rasulillah. Wo waatoo, Yaya Jammeh be siiriŋ waatoo miŋ, hadisoo maŋ naa. Adama Barrow wo niŋ wo hadisoo naata. Waatoo miŋ na Yaya Jammeh be siiriŋ, wo tumoo wo hadisoo kiilaa maŋ wo funtandi. Bari wo tumoo kiilaa maŋ faa foloo. Adama Barrow wo niŋ wo hadisoo jiita ka a fo ko mansa miŋ be siiriŋ ɲanta bula la wo le nooma. Wo naafikiyaa kumoo. Wo maŋ ke hadisoo ti, because of wo hadisi karannaa, niŋ i ye fula loŋ, ŋa saba loŋ nte. Niŋ i naata politikoo le be n tu la jee, niŋ i naata moto borindoo le be n tu la jee, niŋ i naata kandaabu seloo le be n tu la jee, niŋ i naata tenoo le be n tu la jee le, niŋ i naata karawo la, n be kanda la jee le. Wo to i be feŋ feŋ fo la ŋa wo loŋ ne. Aduŋ Gambia la cosaanoo ye feŋ feŋ fo jee, niŋ i ye 10 fo jee, n be luulu fo la i ye le. Moo wo moo miŋ ti ɲiŋ wo loŋ jaŋ ne. Wo la na kuu kiliŋ wo le ka n jaakali, ŋa audio kiliŋ lamoyi jaŋ. I be a fo la ko wo Wuriyaa Fooroo. Haa, motoolu naata, i dunta Talinding Bantaba siloolu la, moto baa fula, i naata miŋ na, i naata karte fo le bota Casamance, fuck you. Nte le ye a fo. Nte le ŋa a fo, wo nte tooɲaa ti, wo mu politiki kumoo le ti. N be ɲininkaaroo ke la dalili kiliŋ ne la. Casamance, Guinée Bissau, Mali, Guinée Conakry. Moo jumaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ, i be moo konti la moo 15, miŋ ye a loŋ ko a maŋ maa Bissau, a maŋ maa Mali, a maŋ maa Casamance, a maŋ maa Sénégal? Niŋ Suruwaa mu i ti, i be maa la Sénégal. Niŋ Mandinkoo mu i ti, i maata Casamance. Niŋ Joolaa mu i ti, i maata Casamance. Niŋ Mandinkoo mu i ti, i maata Guinée Bissau. Niŋ Mandinkoo mu i ti, i maata Guinée Bissau. Dalili jumaa le mu different ti? Bankudiŋ kendeyaa wo le mu different ti. Ali ke bankudiŋ kendoo ti, ali ye sii kumoo bondi ɲaamoo kono. Siyo maŋ kummaayaa, kaburu kiliŋ, niiboo-ɲaa kiliŋ, furee kuu-ɲaa kiliŋ, kasankee kiliŋ, baadeŋ-ɲaa kiliŋ, wo dammaa le be keeriŋ. I nene buka a fo i ka Joolaa baadee tente, walla i ka Mandinkoo baadee tente, walla i ka Sarakuloo baadee tente, wo nene maŋ soto. Ali be noo la ɲaadii ka a fo APRC mu Joolaa parti le ti? Wo mu haasidiyaa le ti. A maŋ ke tooɲaa ti. Nte miŋ be looriŋ, moo la Mandinkayaa maŋ foori nte ti. Moo la Gambia diŋyaa maŋ foori, because ntolu mu Bayininkoolu le ti. Ntolu le mu Gambia cosaanoo ti. Gambia Bayininkoo niŋ Karodinkoo, wo le ye Gambia loo, Seereeroo naata n tara jaŋ. Niŋ miŋ ye cosaanoo soso, i taa bukoo to i ye a juubee. Niŋ miŋ ye wo soso jaŋ, i taa bukoo to i ye a juubee. Bayininkoo, Karodinkoo, wo le ye Gambia loo. Gambia loo le be a fo la Banjul Gambia, wo le ye a Gambia. Niŋ n naata diyaamoo la meŋ ke, n be taarikoo fo la duŋ. Doolu ka diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ, ka i saɲoo wulindi, n be Mandinka foloo, a ye a tara wo doolu mu Mandinkoolu le ti, billahi wallahi tallahi. A be niŋ a niŋ kila, because niŋ i ye a juubee, i bota jee i taamata, i taata Guinée Bissau. I be Manjaakoo tara la jee, walla Balancoo, a kontoo mu Daaboo le ti. I si a fo noo Daaboo Mandinka fooriŋo le ti. A foorita mintoo to? Daaboo fooriŋo wolu bi jee le. Bari siyo kontoo nte sii to. Aduŋ sii maŋ soto. Diŋ kendeyaa ka sila Ala la, ka a loŋ ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ka bankoo faasaa tooɲaa kaŋ. Wo le mu misilimeyaa ti, wo le mu bankudiŋ kendeyaa ti. Gambia, ali ŋa sii falanfansoo bula. Yaya Jammeh kabiriŋ a siita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ diyaamoo miŋ bee be keeriŋ, Yaya Jammeh ye Mandinkoolu neŋ. A maŋ ke dimi, because nte ŋa a loŋ ko a maŋ nendiroo ke. Dalili koyoo le be n bulu miŋ na ŋa a fo. Luŋ meŋ na Ba Kawsu Fofanaa loota Somila kono, a ye Joolaalu neŋ. I ye meŋ ne fo, i ko a ye Joolaalu loŋ ne. Ba Kawsu ye Joolaalu loŋ ne to? Moo miŋ bota Jaara, wo ye foɲiroo ɲaadii? Miŋ diyaata a ye, wo le fo. A maŋ taa hadisi la, a maŋ londoo loŋ, a maŋ londi soto. Ka taa Alkuraanoo kono moo nanti jee. I ka a ke kaseetoo le, i ka a landi i la jaamewo to. Niŋ i ye feŋ ke, niŋ a be kawandoo la, i ye kuŋo fii jee, i be a fo la wallahi a ye Joolaalu loŋ ne. A ye i loŋ mintoo? Ba Kawsu a ye Joolaalu loŋ mintoo? A bota jee ko kee kendoo le mu a ti. Jammeh Jiilanka, i ye a buka koronto. Ŋa a mura Gambia bee ye wo kalamuta jaŋ ne. A ye a kumandi State House. A ye a dandala, a maŋ a moyi. A muruta, a ye a kumandi, a ye a soŋo to la. Niŋ a tara m be faniyaa la, m be looriŋ jaŋ, moo bee ye a loŋ Gambia jaŋ. A ye 50,000 dalasi laa a kaŋ. I be a fo la ko Yaya silata a la, n ko i ye hani. Yaya ye miŋ fo Ba Kawsu ye, niŋ a ye moo kaŋo moyi, a ye daliili fo a ye. Wo le mu Ba Kawsu, niŋ kodoo te i bulu, motoo te i bulu, motoo fele, esansoo fele, funtindi bankoo kaŋ niŋ i te noo la jaŋ. Ba Kawsu ye a soosoo, bii a be mintoo la, ate Casamance. A ka Casamance kuwolu minnu tooɲee, i maŋ Fadi Baba fo la ko boora baa wulu feŋo. Ŋa a miira wo, a ko wo bota Casamance. Bii ate be siiriŋ mintoo to. Wo le a tinna hadamadiŋ siloo Ala niŋ kiilaa kaŋ. Ali ka a je Yaya Jammeh, Baye Jalle be toora la. Wallahi billahi, tooroo ali be a soto la, aduŋ Yaya Jammeh, fo a ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a diyaata miŋ ye, a kuyaata miŋ ye, Yaya Jammeh bi naa jaŋ, a bi naa jaŋ luŋ meŋ. Wo luŋ wallahi ali be jalijali, ali la musoolu le jalijali, ali le boolu le fuula, aniŋ i la kaalaalu puru ali ye feti ɲiŋ bankoo kaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bro, a barika i la kuma ɲiŋ na, wallahi. Waati wo waati n ka i la kuma ɲiŋ, n ka a lamoyi le baake, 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 baake. Feŋ te, i ye miŋ fo a bee mu tooɲaa le ti. I ye a loŋ janfaa, wo le ye a tinna janfaa niŋ i be a koloŋ siŋ na, dukare a kaɲandi domandiŋ. I ye a ke meetara 1 ti, meetara 1 niŋ a keta kuu wo kuu ti, i si bo a noo. I si bo koloŋo ɲiŋ, dinkoo ɲiŋ, i si bo a kono. Bari niŋ a taata meetara 15 la, i bulata a kono, i maŋ bo noo. Wo le be keriŋ bii, m be temboo meŋ to Gambia. Wo le be keriŋ teŋ. Wallahi. Bro, a barika. I ye miŋ fo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ haasidiyaa, haasidiyaa, naafigiyaa, faniyaa siloo, seetaani la siloo, niŋ i ye a bula wo le nooma, wallahi billahi, i be tu la moloo le to. Wo le fele kuruŋ, kuruŋ, kuruŋ Gambia jaŋ, bii, m be temboo meŋ to. Ali ko Président Jammeh ka a janfa, ka a janfa, a fele. Ali ye a janfa, ali maŋ a janfa. Ali ye a faŋo janfa. Ate naa la le mu. Wallahi billahi. Janfoo meŋ siita a kaŋ. Alhamdulillah, billahi, ali ye Ala tentu baake because of kuu doolu be jee, kuu doolu be jee, niŋ wo ye Président Jammeh tara Gambia. Hani saayiŋ i be a fo la, a be Gambia le de, a be Gambia le. Bari saayiŋ a be mintoo? A maŋ tara Gambia. A be Neema bankoo to, kabiriŋ a futata jee to, a niŋ Neema le benta jee. Guinée kotota. Senoo maŋ tara jee, wolu maŋ senoo loo. Kabiriŋ Babili Mansa futata jee, a ye senoo fanaŋ dundi jee fanaŋ. Allahu akbar. Ɲiŋ jamaa be taa mintoo? Ali ŋa taa, ali ŋa taa, m be a kaŋ ne. M be a kaŋ ne. Thank you, assalamu alaikum. Ali si a ke, m be dookuwo doo la teŋ. Assalamu alaikum, baadiŋo forumoo mu nte loŋ Jaiman. Ala mansoo, Ala kiilaa, Ala saayiboolu barakoo to Gambia. Bari, somandaa n naata text message o kii naŋ, ate ɲiŋ media to. Ka a ɲitandi, n ɲanta taamandiŋ soto la puru ka taa Ala la moo ɲimmaa doo la tili 14 to. Ala la moo ɲimmaa doo la tili 14 to. Ate Gambia bankoo kaŋ, bari n naata telefonoo soto ka a ɲitandi n na ko, tili 14 ɲiŋ maŋ ke bii ti. Tili 14 ɲiŋ mu juma luŋ ti, i ye a sawundi, i ye a ke juma luŋ ti, a ɲanta ke la juma luŋ ne, juma naa la. Niŋ Ala ye n niyo futa a ma, niŋ Ala ye n na siimaa futa a ma, i ko juma naa la. Bari, n naata a moyi faŋ ate ɲiŋ media to. Moo doolu be diyaamu a kaŋ, a ko haa, ate ɲiŋ UDP di party leader, the Secretary General of UDP, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe, mama kewo ɲiŋ. A ko haa, a la security moolu ɲanta fenke la baawo moo kuruŋ ka taa a nooma, waraŋ moo kuruŋ ka taa a bayindi, waraŋ i ka taa bulokoo la a ɲaato. Kewo, muŋ na ali i daha Gambiyankoolu, ali sabari? Hey, Ousainou Darboe niŋ kuwo muŋ be kaɲandiŋ bankoo kaŋ, wo loŋ jalayiri. Feŋ wo feŋ ko i be Ousainou Darboe maa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Feŋ wo feŋ ko i be Ousainou Darboe, ko i be bulokoo la a la ɲaato ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A te ke la kayira ti, a te ke la i maarii la kayira ti bankoo kaŋ. A te ke la i baa la kayira ti. Wo le ye a tinna, toujours n ka n buloo liki liki Gambiyankoolu la. N ko, Ousainou Darboe jamaa hirikoo, hadamadiŋ hirikoo mu baakoo ma ɲiŋ bankoo kaŋ. A taata kaɲaŋ moo miliyoŋ 1 aniŋ feŋ hirikoo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ko i be Ousainou Darboe tapaasi la ɲiŋ bankoo kaŋ, waraŋ i ko i be bulokoo landi la a ɲaato, waraŋ i ko i be a threat la ɲiŋ bankoo kaŋ to, i la kayiroo be ke la i bulu maasiiboo ti de. I la kayiroo, a be ke la i maarii bulu maasiiboo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, because muŋ ne, jamaa la baa nooma, muŋ siyaata hadamadiŋo hirika jamaa ti, muŋ siyaata moo miliyoŋ 1 aniŋ feŋ hirikoo to. Ali i laa le siinoo, Gambiyankoolu, Ali i la le sii noo. Wo le ye a tinna, Ala faŋo, Ala maa, muŋ ye a loŋ ko a la mansayaa kiyaa be lankenemariŋ. A ye ɲiŋ ne fo Muhammadu Mustafa ye. Duŋ Muhammadu Mustafa ye ɲiŋ ne fo a ye, a ko a ye, i ye diinoo dii n na, i be a fo la moo ye Muhammadu baa diinoo. A ko a ye bari, ɲiŋ Makka saatewo kono jaŋ, a ko a ye, kaabiila ɲaatonka fula le be bankoo, ɲiŋ Makka saatewo kono jaŋ, i bee too mu Umar le ti. I bee too mu Umar le ti. A ko a ye, m be daaniri ke la ite mansoo la, ite mu duniyaa tiyo ti, ite loŋ laakira tiyo to, ko ɲiŋ Umar fuloolu kiliŋ jusoo neema ke, waraŋ i ye heera ke, ɲiŋ kaabiila tii fuloolu, ɲiŋ Umar too fuloolu, i ye kiliŋ dii n na, waraŋ i ye kiliŋ samba n na Muhammadu baa diinoo kaŋ. A ko a ye, baawo i ye Muhammadu baa diinoo dii n na muŋ be lankenema, a be tooɲaa la. A ko a ye, bari ɲiŋ Umar too fuloolu mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko kaabiila tiyolu le ti, sembe tiyolu le ti, moolu le ti muŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ jamaa jamaa ne be i kooma, munnu ye a loŋ ko i la semboo be lankenemariŋ ɲiŋ Makka bankoo. A ko a ye bari, nte sappi noo la i kaŋ keloo la, duŋ nte attaque noo la i kaŋ, nte attaque noo la seetaanoo la. A ko a ye because muŋ noŋ, sembe tiyo le ti, moo jamaa jamaa muŋ siyaata hadamadiŋ hirika jamaa ti. Wolu le be i kooma bankoo kaŋ jaŋ, wolu le be i kooma saatewo kono jaŋ. So niŋ nte moyen soto noo la pour que attaque keloo la. A ko a ye bari, m be daani la mansakeeyaa la, i la mansakeeyaa muŋ be lankenemariŋ, i be a fo la muŋ ye Al-Kudusi. A ko a ye, neema ke n na, i ye ɲiŋ Umar too fuloo le kiliŋ samba n na Muhammadu baa diinoo kono. Ala ko a ye Muhammadu Mustafa, n ye i la kumoo moyi le, m be i la duwaa jaabi la le. Waatoo loŋ, a naata Umar bun Fan, a naata wo sika kaadiyaa la. Wo naata Muhammadu baa diinoo kono. Wo le ye a tinna, niŋ m be diyaamu la moolu ye, n ka diyaamu i hakkilimaa la ko, Useyn Daabo mu moo ti muŋ ye a loŋ ko special, wo mu special le ti bankoo kaŋ jaŋ. A daafeŋ te keeriŋ sawu niŋ bankoo teema. I ko i be buloo koo landi la wo ɲaa la, ɲaato. Waraŋ i ko i be barasoo kuntundi la Useyn Daabo ɲaato bankoo kaŋ. Hani de, hani de, feŋ wo feŋ ke doroŋ i la kayiroo. I be kayiroo muŋ kono, i la kayiroo be ke la i masiiboo ti, kene baa to, a te ke la taraki. Duŋ i be ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko i la mooyaa, a be tiɲaa la i bulu kene baa to, a te ke la taraki. Wo le ye a tinna n ka a fo Gambiyankoolu ye toujours ko, ali i la le sii noo, Useyn Daaboolu mu special le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ko i be wo traiter la doroŋ, i la hadamayaa be tiɲaa la i bulu. Duŋ kayira, Ala ye kayirandiŋ muŋ niŋ neemandiŋ dii i la doroŋ, a be tiɲaa la i bulu kene baa to, a te ke la taraki ti bankoo kaŋ. Because muŋ noŋ, hani Muhammadu Mustafa ye, a ye Ala daani, a ko a ye, ɲiŋ Umar too fuloolu kiliŋ sika i ye a dii n na, because muŋ noŋ, sembe tiyolu le ti muŋ ye a loŋ ko i la semboo be lankenemariŋ. Duŋ jamaa le be i nooma muŋ ye a loŋ ko niŋ n ko m be i maa la, a be naa ke la masiiboo ti, masiiboo muŋ ye a loŋ ko moo te a keɲaa loŋ na. A ko a ye bari n ye i daani Al-Kudusi, i ye kiliŋ dii n na sooneeyaa kono. Ala duŋ naata wo duwaa le jaabi. Waraŋ na Useyn Daabo, mamakewo, muŋ ka a la kumoo fo, haa, i kana a fenke, i kana a fenke, i kana a fenke, waraŋ i kana a ke teŋ. Ali si ali ye tenkuŋ, jamaa le be a kooma muŋ ye a loŋ ko be lankenemariŋ bankoo kaŋ. Wo to Ala baraka baaka teŋ, baadiŋo forum moo, nte la Jaiman. Mr. Jawara, topic o sawundi baŋ, ŋa taa diplomatic passport la kuwo to baŋ, West Senior moolu ma baŋ, wo mu problem important ndiŋ baa le ti. Saŋ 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 i be bori la, saŋ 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 i te moo je la. Diplomatic passport. Ŋa taa wo la kuwo to doroŋ, ŋa wo la issue pour ka a senandi ɲoo ma. Niŋ wo ke doroŋ, saŋ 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 i be bori la. Ite Dawda Makaw ma la ko de. So, and wo mu issue le ti, meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke politique ti, wo important, wo mu national issue le ti. Ɲanta ka wo kacaa, even Better Gambia, ka wo kacaa Better Gambia, wo important baata le, you know. Bari na diplomatic passport be nuŋ display kaŋ ɲaameŋ, you know, i be a dii kaŋ ɲaameŋ. Ŋa a je ko it's not right, you know. So, ka wo issue siifaalu kacaa Better Gambia, wo be ke la very good debate le ti, you know. Lafita ŋa taa wolu to saayiŋ. Yeah. Hee, Ansumana, saayiŋ saayiŋ, Dawuda be bori la le saayiŋ, a be taa la le saayiŋ. Niŋ i ye Bakar Dabo la passeport kuwo fo doroŋ, UDP nkoolu, i bee be i la mobile faa la le. I maŋ lafi i niŋ moo ye duŋ wo kuwo kono. Because i faŋolu ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ jee. I ye a loŋ wo luŋo nte ye a miira le, komi too kiliŋo le be passeport fula ɲiŋ na, aniŋ date of birth kiliŋo le mu. Komi toolu bee mu kiliŋ ne ti, date-olu bee mu kiliŋ ne ti, komi a ye passeport bukki fula, a ye wo le soto. Haa, nte ye a miira wo le ɲaama. Bari moo doo ko n ye jee, a ko no, passport ɲiŋ, i maŋ ke too kiliŋ ti, i maŋ ke date of birth kiliŋ ti. Niŋ wo keta ke, wo mu criminalyaa le ti, haa. Ok, niŋ a ye a tara kiliŋ ne mu doroŋ toolu ɲiŋ, maybe moo si wo diyaamu noo. Ka a fo, ok, maybe i ye a ke kuu doo le kamma. Bari toolu maŋ ke kiliŋ ti, dateolu maŋ ke kiliŋ ti. Wo kay tooɲaa tooɲaa, wo mu criminal baa faŋo le ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Haa, because niŋ i ye wo passportoo muta, komi tubaaboolu ka a ke ɲaameŋ, niŋ i ye feŋ ke meŋ niŋ siloo maŋ taa, hani niŋ a tara i be politikoo le kono, i ka i la passport, i ka wo le seize foloo. Jaŋ faŋo i ka a ke le ntelu faŋolu la, komi niŋ a tara i ye problemoo soto jaŋ, i ka i la passportoo muta le, komi i kana funti bankoo ɲiŋ kaŋ. Ok, niŋ a tara itelu ye Ousainou Darboe passportoo ɲiŋ ne muta. So Bakary Darboe be jee. Bakary Darboe be taa la le, because i ye Ousainou Darboe le muta, i maŋ Bakary Darboe muta. So wo le mu kuwo ɲiŋ ti, wo le mu moolu te soŋ na la, wo mu criminal kuwo le ti. Wo kay a maŋ ɲaŋ na ke la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Better Gambia la family la moolu, m be alu bee kontoŋ na, m be a fo la ali bee ye ko assalamu alaikum. M be Gambia diŋolu kontoŋ na, m be Gambia la morilaalu kontoŋ na, m be Gambia la alifaa kendoolu kontoŋ na, m be Gambia la fondinkee kendoolu kontoŋ na. Aniŋ n na wuluulaa kendoolu muumee bee, m be ali bee kontoŋ na, m be family moolu muumee bee kontoŋ, m be a fo la ali bee ye ko assalamu alaikum. M baadimmaa Jawara, a baraka baake, moolu ye i la bankewo lamoyi le, i la bankewo fo kuuta, Ala kuuta fanaŋ. Niŋ UDP le taa mu Gambia le tambindi, ite bondi la system ɲiŋ kono nuŋ. Niŋ a tara ite le taa mu Gambia ti, hani Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a be system kono, wo te Gambia sako UDP. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko bii m be a support kaŋ ɲaa bee, siyo be jaŋ, meŋ mu Allah subhanahu wa taala tooɲaa fanaŋ ti. M be a support kaŋ ne, wo faŋo le taa nte Gambia ti wo sako UDP. Mennu ye a loŋ ko 22 years, hani public toilet i maŋ a sii noo wo bankoo kaŋ jee. Hani public toilet i maŋ a sii noo moo ye jee. Doo ye meŋ ke noo jee, UDP maŋ a ke noo jee. Mama Kandeh ye meŋ ke noo jee, UDP maŋ a ke noo jee. So wo la party baa ntelu, wo buka ntelu firik. Wo maŋ ntelu samba. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Moolu mennu ye a loŋ ko itelu lafita ɲaatonkayaa la. Ala ye ɲaatonkayaa dii atelu la, ali faŋo ye muroo bula ali kono, ka ali kono fara ka wacci. Ali ye naa muru ka ali faŋo la tiimoo duŋ kaŋ, ka ali faŋo la, ali deŋ ɲoo kaŋ koteke. Moo ye a loŋ ko ali ye a wuluu politikoo kono, ali ye muru naa muru ka wo kele, niŋ kele siifaa be ɲaama. Ali ye a miira bankudiŋolu be sii la le ka ali juubee wo ɲaama. Ali niŋ fanna batandoolu be ɲoo la doroŋ. Fanna batandoolu be ɲoo la doroŋ, bari a maŋ tara possible la bankudiŋolu ye sii ali bulu ka a fo ko ali ye moolu la bankoo destroy moolu ye. Wo kuma nte. Haa. APRC mansayaata jaŋ ne, Yaya Jammeh la moolu mansayaata jaŋ ne, wo le mu tooɲaa ti. Bari moo kiliŋ nene maŋ moyi ka a fo ko Yaya Jammeh la, no, APRC ko, wo fanna ke n na ke fo moo si tentu wo la doroŋ. Haa, wo fanna ke n na fo moo si tentu ŋa i jayi wo dulaa la. Hani i maŋ moo kanu ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaa, bari meŋ mu Ala la tooɲaa ti, wo le mu wo fo. Wo le ntelu nene maŋ moyi ka a fo ko APRC ye bayindi kafoo londi sanji 22 kono jaŋ. Nene maŋ wo moyi. Nene maŋ wo moyi de. Ka a fo ko APRC bayindi kafoo le be itelu bulu. Ka a fo ko niŋ moo meŋ maŋ APRC criticize, bayindi kafoo le soto, moo nene maŋ wo moyi. Hani Yaya Jammeh faŋo taariŋ koolaa, niŋ a tara APRC ko, UDP nkoolu ka meŋ ke teŋ, niŋ a tara Yaya Jammeh, APRC nkoolu ye wo faŋ ke, moo si a understand, i si a fo kamfaa le be to. Si 95. 90. I ye a understand? Niŋ a ye a tara nuŋ APRC nkoolu le kamfaata i ye bayindi kafoolu yele, moo si wo understand noo le. Bari kabiriŋ Yaya Jammeh taata niŋ saayiŋ te, jumaa le ye APRC nkoolu la bayindi kaŋo moyi? I be i la kuwolu ke kaŋ ne. I be i la kuwolu ke kaŋ. I be taa kuu kaŋ, i be naa kuu kaŋ, i ye ɲoo muta. I ye a loŋ hadamadiŋo, hadamadiŋo, niŋ ali ŋaniyo be ɲoo ye, Ala faŋo ka ali faasaa le. APRC Honorable Lawyer Darboe ye a fo le ko, kabiriŋ waati meŋ na, i sii kutoo waati meŋ na, wo tumoo nte faŋo be Sankara Maroo niŋ tutu wo tumoo. Ŋa a la audio lamoyi le jee le ko, a ko, i ko a ye ko komi i ɲanta le ka fenkoo ban, ka APRC ban, wo tumoo ntelu bee be wo moolu le kono nuŋ. N kana n faŋo bondi jee, wo tumoo nte faŋo be UDP le, m bee le wo fo. Ko i ɲanta le ka APRC ban, wo tumoo Yaya Jammeh taariŋ bandiŋo. I ye a understand? Bari Honorable Darboe ko, a ko i kana APRC ban de, a ko APRC faŋo le be faŋ faa la. Bari ŋa a miira bii le APRC baluu kaŋ bii ka tambi hani kunuŋ faŋo ti. Moolu mennu ye a loŋ ko i la leader maŋ tara jee. Bari bii le be bambandiŋ kaŋ ka tambi kunuŋ faŋo ti. Wo le ko niŋ a ye a tara ali ŋaniyolu be ɲoo ye, Ala faŋo ka ali faasaa le. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari moo nene, sanji 22, fo ka naa bula bii la, fo Yaya Jammeh taata, moo nene maŋ moyi ka a fo ko APRC diŋolu ye bayindi kafoo le yele. A nene maŋ ke Gambia taarikoo kono, a maŋ ke UDP le ti. Fo ntelu ɲaa le mata ŋa n na bankoo taa ŋa a dii UDP la. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka bayindi kafoo yele ka moolu baalu neŋ. Moo si bankoo taa ye a dii wo moolu la. APRC nkoolu fo moolu si a fo i ye ko kaccaŋ wo fannaa ke n na. Haa. Wo le kabiriŋ Yaya Jammeh taata, moo nene maŋ moyi ka a fo ko APRC ye bayindi kafoo le yele ka moolu baalu neŋ. There's no political party Gambia taarikoo kono meŋ ye a loŋ ko a ye moolu baa neŋ, niŋ a maŋ ke UDP la political party le ti. Hani bii, hani saama moolu baa neŋ kaŋ. Bari i ye continue wo la doroŋ, i ye tele moolu baa neŋ doroŋ. Haa, niŋ boyindiroolu ka moo saafu moo ma, diyaamu kendoo maŋ meŋ sii noo moo ma, diyaamu kuruŋo, diyaamu katibaloo te wo sii noo la moo la. Anduŋ UDP nkoolu fanaŋ neeneolu be kooli koto ka a fo ko atelu taa mu Gambia. Ali kana ali faŋ batandi wo la. Ali kana ali faŋ batandi wo la de. Gambia, dëkk bi maa ko moom. Ali ɲina wo la. Dëkk bi Gambian ñoo ko moom. Gambian ntelu bee taa mu wo bankoo ɲiŋ ti. Bari moolu nte faŋ kafuɲoo ko ali be moolu, ko alitelu be kamfaariŋ ne, i ye atelu bondi system o kono. Woto alitelu be kamfaariŋ ne pour que moolu bankoo to ka a bee destroy moolu ye. Fo alitelu dammaa Gambia diŋ kendoolu be sii la le, ye ali juubee wo ɲaama? Fo alitelu dammaa ne ka bankoo ɲiŋ daamoo joo? A be koleyaa la wo time la. Ala maŋ December sii la. Haa, niŋ UDP marariŋ bankoo la, fo President Barrow le marariŋ bankoo la, wo time fanaŋ a be koleyaa la fanaŋ. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti nak. APRC, ali juubee, i be i la kuwolu ke kaŋ very easy. Niŋ i funtita dulaa to, kafoolu be i nooma. Dulaa wo dulaa niŋ kambeŋo bi jee, Ala faŋo ka ali maakoyi le. Because i ŋaniyoolu be ɲoo ye. Bari m bee le Fabu Sane la kumoolu moyi. Fabu Ɲanco Sane. M be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Ŋa a la kumoolu lamoyi le, kunuŋ ŋa a lamoyi ne, n faŋo maŋ dantulaa faŋo soto a la. Kabiriŋ janfaa siitita ɲaameŋ, kabiriŋ Barrow ye a taa dante, looyaa be a kuŋo jimindi la dulaa meŋ to, fo i ka a fo diyaamoo ɲiŋ keta funti banta. Woto UDP meta ɲiŋ janfaa kono, a maŋ ke bii ti. A maŋ ke bii ti de. Janfaa kafoo niŋ ntelu ye wo siloo kunta too la, woto ntelu fanaŋ na bankoo tuta kono le moo ti de. Haa, wo le mu tooɲaa ti de. Nte faŋo meŋ keta jaakaloo ti kunuŋ, i faŋolu ye bankoolu meŋ de kunuŋ de, bii ko i be muru la wolu la ka a ke i la politiki buloo ti. A ɲoŋ maloo faŋo maŋ tara keeriŋ, billahi wallahi tallahi. A ɲoŋ disgrace o, a maŋ tara keeriŋ. Kunuŋ ali ye bankoolu meŋ na de, ali ye kuwolu meŋ bee reject. Bii ko atelu bi naa wolu le kaŋ koteŋ ka muru naŋ, ka muru naŋ wo kaŋ ka a fo ko alitelu be wolu le sembentiyaa la, ko atelu be wolu le ke la campagne buloo ti, pour ka Adama Barrow too kuyaa. Bari ŋa a miira atelu le too be kuyaa la. Niŋ atelu ye Adama Barrow too kuyaa do, sanu ka moolu le ma ali la diyaamu kaŋo lamoyi kunuŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti nak. A ɲoŋ balafaa. Hadamadiŋo ye diyaamu kaŋo meŋ fo kunuŋ, ite ye muru naŋ koteŋ ka a fo ko haa, ko nte maŋ wo fo, ko i be diyaamoo ɲiŋ ke la ɲaa doo ɲaama, moolu fanaŋ tuloo, i la audio be moolu bulu, i la video be moolu bulu. A ɲoŋ balafaa, a ɲoŋ disgrace faŋo maŋ tara keeriŋ. Haa? Ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, m Bensouda meŋ ye a loŋ ko a wulita maalu faatata Lawyer Darboe nooma England fo mintoo le baŋ. Niŋ a ye a tara nuŋ i ye ɲiŋ kibaaroo laa nuŋ, tambi niŋ bii a di ɲoo la, haa, a fende moolu la bankoo la kotoo tiɲaa kaŋ, disa dugul fi ɲaŋali fale. You understand? So, ɲiŋ diplomatic passport kuwo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ nuŋ. Niŋ a ye a tara Barrow le two diplomatic passport soto, tambi nuŋ m be meŋ to teŋ, tambi nuŋ Al Jazeera be a fo la le. I be kibaaroo sindi la Al Jazeera, West Coast, CNN, BBC, feŋ feŋ ti radio bumbaalu, i be a la kuwolu sindi la bee to le. Moo kiliŋ, two name, two different name. Ite a miira fo wo faŋ qualified le pour ka kafoo faŋo lead baŋ? Wo faŋo qualified le pour ka tambi bankoo faŋo ɲaato baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko ite bankoo le ɲiniŋ na, ite too ŋa i loŋ too meŋ na, ite maŋ wo too fo de. Ite taata too koteŋ ne fo meŋ ye a loŋ ko aniŋ wo too doo maŋ kiliŋ. Moo kiliŋ, two different, kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu moolu nene maŋ wo moyi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Seyte, wo doroŋ, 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 niŋ a ye a tara tiliŋo tooɲaa be sabatiriŋ, wo doroŋ a te disqualified ne pour a ye tara UDP nkoolu faŋo ɲaato. Because a ye party le demote, a ye party le faŋ kuŋ jimindi. Diyaamu maŋ tara niŋ wo keta moolu bulu president ti. Ala maŋ na bankoo so la kayiroo la doroŋ. Hajja Farimata Tabara Jallow, i ye wo bayi le jaŋ. Feŋ, a maŋ feŋ fo moo ye, a maŋ moo neŋ, a maŋ moo dooyaa, a be a la kuwolu ke kaŋ, a be a la baluu kono, baluu ɲaa meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. OJ Jallow, i ye a bayi le jaŋ. Bari a maŋ feŋ fo moo ye, a la foroyaa kaŋo meŋ to a loota wo kaŋ ne. Hani bii a be looriŋ, wo maŋ a tinna ka a fo ko niŋ bankoo la ɲaataa kuwolu wulita, a te a daa duŋ na jee. Honorable Mai Fatty, i ye a bayi le jaŋ, sanji muumee niŋ feŋ, a be siiriŋ a la koridaa kono, bari niŋ bankoo la, niŋ kuu niŋ kuu kese bankoo kaŋ, a fanaŋ ka wuli a ye a samatoo duŋ, wo a maŋ tara bankoo la koomaaroŋ kono, a be bankoo la ɲaatonkoolu le kono. I bee ye ɲoo maakoyi. Bankoo la ɲaato, ɲiŋ ne mu banku diyaa kendeyaa fanaŋ ti. Bari jee, kabiriŋ i ye atelu bayi, atelu ko dayiloo meŋ to, i ye atelu daa bondi tuloo kono, tuloo niŋ liyo kono. Alitelu daa ɲanta tu la lii dumboo le kono, alitelu daa maŋ ɲaŋ na bo la lii fenkoo kono. A munta dayiloo meŋ to, i ye atelu daa bondi lii dumboo ɲiŋ kono. Alitelu ɲanta kuu le wuluu la moolu ye meŋ ye a loŋ ko a si ke noo masiiboo kuwo ti. Alitelu ye a miira fo moolu be soŋ na ali bulu wo la le. Bon, ali lafita turoo meŋ fii la, a maŋ ke turu kende ti. Moolu te soŋ noo la wo la. Wo maŋ ke turu kende ti. Bon, niŋ ntelu niŋ atelu bee kafuta ɲoo ma pour ka Barrow bondi, niŋ président koteŋ meŋ fanaŋ siita ko ntelu moo kiliŋ ne bi naa, ŋa a fo ko n maŋ lafi wo fanaŋ na. Wo ka bankoo ke luwantaŋ bankoo ti, moolu te soŋ na ali bulu wo la. Ali kana ali faŋ batandi. Haa, anduŋ ŋa understand saayiŋ ɲiŋ kuwo confirm-ta le, ko 5 years ɲiŋ wo keŋ confirm-ta le. Fannaa batandoolu be keeriŋ doroŋ. Wo le Barrow ka diyaamu teŋ once le doroŋ a ye i deyi. So meŋ be wo duuma moo wo moo loŋ. I ye a loŋ ntelu faŋ, ntelu Gambia duŋ faŋo le ka président ke dictator ti. N ka a push le fo a ye ses, fo a ye naki, anduŋ niŋ a maŋ niŋ dulaa soto, niŋ a ye fanaŋ push, i buka dulaa soto noo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa. Ntelu faŋo le ka president taa, ŋa a kamfandi, ŋa a kamfandi, ŋa a kamfandi, fo a ye tambi naanoo faŋo la. Niŋ wo wulita luŋ meŋ na, a buka ke kayiroo ti de. Ala ye m bee tanka la wo la nak. Haa, Ala ye m bee tanka la wo la nak. Bari meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la kunuŋ diyaamu kaŋolu mennu ye a loŋ ko ali ye i fo, bii ali ye wolu le avoid. Alitelu ye a miira fo wo party faŋo ɲiŋ direct le moolu ye wo taa, moolu ye i buloo faŋo fayi wo party ɲolu ye bituŋ baa? Mennu ye a loŋ ko i ye i la diyaamu kaŋolu fo kunuŋ, i ye wo diyaamu kaŋolu, i ye i bee feŋke koteke, i ye i bee reject. I ye muru naŋ, i ye feŋ fo koteke, meŋ niŋ kunuŋ taa fanaŋ maŋ mulu. A ɲoŋ balafaa faŋo maŋ tara keeriŋ. A ɲoŋ disgrace, niŋ a tara nte ke be jee ɲiŋ time, 15 a maŋ tara resign to, m bota jee. Billahi wallahi tallahi.